chehˇ maˇ heˆ-oˬ. Haꞈ jaˇ shu mehˍ, nawˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh, nawˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ chehˇ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve. Mvuhˇ hawˉ hk'aw lo chehˇ maˇ peuˬ tcuh, mvuhˇ hawˉ hk'aw lo chehˇ maˇ peuˬ gaˇ, nawˬ awˬ pa lo chehˇ leh haꞈ gaˇ ve. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mawˬ kaꞈ, nawˬ ve awˬ hkawˇ kaˇ chehˇ k'o, nawˬ awˬ pa lo chehˇ ve hk'e le yoˬ. Mvuhˇ hawˉ awˬ hk'aw tawˇ yaw chehˇ ve, nawˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ teˇ yanˇ le le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ, yaꞈ puiˉ haˉ le. Le teˇ peuˬ bvuhꞈ faˇ laˇ mehˍ le, na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ. Awˬ pon te leh le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve teˇ peuˬ hto laˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ le g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ le, kaˇ daꞈ laˇ yaꞈ puiˉ haˉ. Aˉ meh aˉ hk'e lehˬ maˇ k'ai-o nehˬ awˬ le. Hk'e k'o mawˬ le, kaˇ ce laˇ. ได้ยินชัดมาก ได้ยินชัดมาก Liꞈ hkawˇ na sheˍ mehˍ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ teˇ hkui law piˇ-a shaˍ le neˇ hui. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ le g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ sheˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ laiˉ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le. Awˬ bon te leh le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, Chum hpaw hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, Chum hpaw hpawˇ ve le. Bon jaˇ mehˍ le, nyi hpawˇ nyi hpawˇ lo nyi laˇ chehˇ ve, nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, chi hkui Facebook hpawˇ 130 hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le, hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ taˇ miˇ piˇ le. Nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, nawˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve g'a kaˇ tuˬ awˬ pon le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shuˍ pu piˇ sheˍ le, share piˇ. law piˇ a shaˍ le. Yaꞈ puiˉ chaw ciˉ maˇ maˇ heˆ law le, teˇ peuˬ law haˍ le. A ciˉ laˬ naˉ leh awˬ hk'e, hpaw naˉ ve pa taw leh awˬ hk'e, chaw kaꞈ a ciˉ maˇ maˇ sheˍ law le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. Teˇ pawˆ, teˇ pawˆ, chi teˇ pawˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ na sheˍ le. Chi teˇ pawˆ na peuˬ law k'o awˬ hk'e, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ shuˍ feu piˇ sheˍ le. Taˇ la chehˇ awˬ lawn mehˍ le, teˇ hkui tiˉ kaꞈ teˇ ha k'awꞈ chi paˆ k'awꞈ law le. Awˬ maˇ caˉ leh taˇ la leh hk'awꞈ hk'aw hpeuˇ hk'a dehꞈ maˇ liˇ law le. Liˇ hk'aiˬ chaw, liˇ hk'aiˬ hk'aˆ chaw le, na le hk'aˆ chaw kaꞈ nyi chehˇ ve ceˇ le. Saˍ laꞈ caˬ suhˉ hpu le. Saˍ laꞈ caˬ suhˉ hpu kaꞈ dawˇ dawˇ k'oˆ piˇ mehˍ le. Yawˇ nyi chehˇ ve kaˇ ve, yawˇ nyi chehˇ ve law. Awˬ bon jaˇ le, dawˇ law jaˇ le, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ la mehˍ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve le. Covid htaꞈ pa taw le. Covid htaꞈ pa taw leh awˬ chawˇ paˆ kaꞈ g'a veuˇ daꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaꞈ g'a veuˇ daꞈ kaꞈ nyi ma hpawˇ awˬ k'aw taˇ veuˇ daꞈ piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ to veuˇ daꞈ kaꞈ nyi ma taˇ veuˇ daꞈ piˇ le. Awˬ to awˬ kaꞈ veuˇ daꞈ kaꞈ nyi ma hpawˇ taˇ veuˇ daꞈ piˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le. Veuˬ lonˉ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Ha loꞈ la leh teˇ g'aˇ le le le. Mehˆ naˍ hkoˍ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le, mehˆ naˍ hkoˍ chaw le. Vaˇ viˉ chaw kaꞈ na chehˇ a ve ceˇ le. Peuˬ taˍ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaˆ cehˬ oˇ le ceˇ, saˍ caˬ hkaˇ bon. Awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ k'ehˆ baˬ piˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˇ tcuhˉ piˇ hk'a k'awꞈ k'ai la hk'e te na. Chaˆ cehˬ oˇ le ceˇ mehˍ le, awˬ bon jaˇ le. Hk'a dehꞈ maˇ k'ai laˇ ve le, teˇ g'aˇ kaꞈ tsuhꞈ tsuhꞈ chehˇ chehˇ te leh, teˇ haˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law ceˇ le, ceˇ haiˉ hpawˇ le. A pa caˬ lonˉ geh hk'aˬ hk'e naˍ le yaꞈ nyi le. Kaˍ la miˬ yaꞈ shawˉ nawˉ g'a te daꞈ ve le, San Francisco hpawˇ le. Ngaˬ hui le, shawˉ meh lawˬ le, America. A gaˇ hkawˇ teˇ hkawˇ suhˍ ve le. Awˬ mehꞈ le, awˬ mehꞈ k'oˆ ve awˬ e ceˇ mehˍ le, awˬ mehꞈ le. A mehꞈ, a mehꞈ, a mehꞈ le, a mehꞈ. A mehꞈ le. Awˬ mehꞈ teˇ, awˬ mehꞈ teˇ dawˇ nawˇ e le naˍ le. Sehˉ mvuhˇ hkuˇ hpawˇ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. รวมใจ chaw kaꞈ na chehˇ a ve ceˇ, แม่ฮ่องสอน kaꞈ na chehˇ a ve ceˇ le. To paoˍ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, to paoˍ hpawˇ ve le. Nyiˇ ha hpaˇ awˬ lawn le, teˇ pawˆ lehˬ le, nyiˇ ha hpaˇ awˬ lawn le. Mvuhˇ ve taˆ la chehˇ law mehˍ le. Awˬ bon jaˇ, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ. Teˇ taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Awˬ bon jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ ha lehˬ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh le, ngaˬ hui Facebook hpawˇ ไลฟ์สด le, Hi Laˇ hu yaˇ page hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh le, teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve mehˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ YouTube le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดีครับ le, สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e laꞈ k'awꞈ caˉ la ve yoˬ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve le ngaˬ hui Facebook hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve page chi lehˬ le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le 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 ngaˬ hui ve Laˇ hu chaw ceuˬ ve daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ceh daꞈ kuiˬ awˬ ti hpaw taˍ ve htaꞈ pa taw, g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. ติดตาม ceh tiˉ kaꞈ maˇ lawꞈ le, g'a ga chehˇ laˇ sheˍ le, g'a ga chehˇ laˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ hk'e k'o ngaˬ hui YouTube hpawˇ kaꞈ Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ taˍ ve teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ le, nawˬ hui g'a mawˬ g'a hpfuhˇ chehˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a kaˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ ve le. Hk'e k'o yawˇ htaꞈ kaꞈ a ciˉ shuˍ feu piˇ sheˍ le. Ha lehˬ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ haˉ le le hk'e le le daꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ ca hkaˇ bon a ma ma yuˬ laˇ le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'e ngaˬ hui suh muiˬ kaˇ muiˬ ve kaˇ jaw hk'e le teˇ haˉ le le le. Awˬ lawn teˇ maˬ law k'o hk'e mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha htaꞈ hpawˇ caˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e ngaˬ hui chi teˇ hkui haw chiˆ jaˇ leh awˬ hk'e โทรศัพท์ yehˇ leh awˬ hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ maˬ cawˬ law. โทรศัพท์ caˉ daꞈ leh โทรศัพท์ te leh awˬ hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve. Shehˆ law teˇ law k'o hk'e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi le le maˇ paoˇ maˇ hpehꞈ, maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ, maˇ yaw maˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui a naˍ lo chi teˇ hkui maꞈ kuiˉ ve aꞈ kehˉ kaꞈ jaˇ jaˇ ve naˉ, miˬguiˬ hk'oˆ le chaw luˬ chaw luˬ ve shiˉ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve corona COVID 19 naˍ beuˬ lonˉ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve ceˇ mehˍ maˇ k'oˆ chehˇ, maˇ k'oˆ naˉ hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le teˇ haˉ le le hk'e le le ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh hto laˇ tuˬ yoˬ le. Ceˇ haiˇ ceˇ maiˍ mehˍ haw shawˉ hpawˇ ve hk'a gaˬ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le naˆ tsuhˇ vaˇ seˍ juˆ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ le a ciˉ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ niˇ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve naˉ le chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ le juˆ cawˇ naˍ maˇ juˆ cawˇ naˍ, juˆ a k'o suh laˇ naˍ, maˇ heˆ leh maˇ juˆ k'o a naˍ hpehꞈ k'o suh laˇ naˍ k'oˆ k'o le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve le dawˇ chiˆ maˇ g'a sheˍ ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi le ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ le yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hk'aˬ htaˆ k'awꞈ taˍ hpaw tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ aˬ miˍ yaˇ htaˇ awˬ pfuhˍ k'oˆ taˉ peuˬ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ pfuhˍ k'awꞈ k'oˆ tuˬ ve yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ biˇ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve heuˆ gaˇ ve law k'o le hk'aiˬ g'a te cawˇ ve le chi ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ law taˍ yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ law le hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ hk'e le naˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn le a ciˉ hto maˍ piˇ le. Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw le yaꞈ nyi awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti laˬ chehˇ awˬ lawn le, teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw naˉ. Oˇ ve awˬ hk'e 20% hk'e ceh tiˉ cawˬ law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve chi awˬ hk'e i jaˇ law yaꞈ nyi le. Teˇ kaꞈ teˇ ti ve awˬ hk'aw lo hk'e te leh awˬ hk'e oˇ ve awˬ hk'e hk'aw kaꞈ le 20% ceh k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พะเยา น่าน leh พิษณุโลก leh awˬ hk'e เพชรบูรณ์ leh จังหวัดตาก awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve law le. 20% hk'e ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ na teˇ taw htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw le mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ law le. Chi teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Chi teˇ nyi nyi le laiˉ g'aˇ k'oˆ ve mvuhˇ yeˬ maˇ la mawˬ, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˇ laˬ tuˬ le a ciˉ mawˇ nyi laˇ k'oˆ ve le. Mawˇ nyi paˍ mawˇ nyi ma maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ huiˉ ma le, ngaˬ huiˉ ma chi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยม hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le yaꞈ nyi 19 nyi taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hk'e taw maˇ cawˬ maˇ 100 ve awˬ hk'aw lo 20% te leh 40% awˬ hk'aw lo ceh chehˇ a ve law le. Yaꞈ hk'aˇ le shawˉ teˇ suhˉ le shawˉ teˇ suhˉ 23 nyi law k'o suhˉ nyi htaˇ taˍ ve mehˍ le. Suhˉ nyi taˍ leh 25 nyi htaˇ hk'a gaˬ le 5 ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ teˇ pawˆ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ peuˇ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ hk'aˬ ma law le. Tehˆ g'a taˍ ve kaꞈ 40 te leh awˬ hk'e 50% hk'a gaˬ 60% mehˆ kehˬ hk'a tcuhˉ shaˍ caˬ hkaˇ bon naw 50 te mawˬ ve le 60 mehˍ le. 40 taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. A ciˉ heh lehˬ awˬ paˇ awˬ ceh laꞈ ceˇ maˇ kaˇ daꞈ ceˇ le. Shaˍ caˬ hkaˇ bon naw a ciˉ maˇ heh law ceˇ le. A ciˉ heh lehˬ yaw a le nawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ law k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ maˇ la tuˬ law le. Chi teˇ suhˉ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ le. Awˬ lawn k'o yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le. Yaꞈ nyi 19 nyi gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 19 nyi, suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi leh, suhˉ peuˬ shehˆ nyi, suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ ve le. Hk'e k'o hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ cha le mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve le. Suhˉ nyi mvuhˇ haw maˇ k'awꞈ meuˇ baˬ laˇ k'o chi teˇ suhˉ suhˉ nyi a law k'o lehˬ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ bon maˇ chehˇ k'awꞈ g'a tuˬ ve mvuhˇ yeˬ teˇ pfuhˆ lonˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ ve law le. 40 te leh 60 gaˬ laˇ k'o hk'e, hk'aw hk'oˆ laiˉ kaꞈ laiˉ tiˍ lo laˬ ve ngaˬ hui mvuhˇ hk'awꞈ maˇ laˬ kaꞈ le. Oˇ hk'e ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ, chi teˇ suhˉ suhˉ nyi htaˇ k'o lehˬ gaˬ la tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ nyi maˇ heˆ kaꞈ le, chi ve teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti lo k'o cawˬ chehˇ ve yoˬ law le. Mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ maˇ ve ceh le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ le mvuhˇ naw ma hawˉ lo hk'a shuˍ chehˇ a k'oˆ kaꞈ le, teˇ kaꞈ le le hk'a shuˍ maˇ k'ai law le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ ma te hk'e ve chi le, awˬ caˉ leh taˆ la leh, awˬ caˉ mehˍ jaˇ le. Teˇ shawˉ teˇ haˉ teˇ nyi taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ awˬ viˉ ma nawˆ baˆ feu laˇ ve leh caˇ chehˇ ve le. Maˇ peuˬ ceh maˇ hpehꞈ a le. Awˬ caˉ leh taˆ la chi le tawˇ yaw k'o hk'awꞈ hk'aw hpuˇ tcuhˍ yehˇ piˇ k'aˇ hk'e le k'ai laˇ ve le. Hk'e k'o maˇ na sha kuiˬ te ve teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve law k'o kaꞈ le venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ huiˉ ma chi kaꞈ cuˇ caˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ daꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh hto laˇ ve chi le cuˇ caˇ leh te jaˇ ve mehˍ le. Oˇ ve nawˆ baˆ ceh tiˉ lehˬ leh awˬ hk'e ciˉ oˇ ve te leh k'oˆ ve laˬ maˇ caˉ dawˬ sheˍ leh, laˬ kaꞈ teˇ htiˇ lonˉ feu laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ laˬ maˇ g'a dawˬ a hk'e te leh, oˇ hk'e te leh hk'awꞈ hk'awꞈ g'a ciˉ gu leh naˍ maˇ sheˍ le. Ciˉ k'ai laˇ ve le. Chi ve aˬ htoꞈ ma maˇ heˆ le. Hk'awꞈ hk'aw hpuˇ awˬ tcuhˍ yehˇ piˇ cawˬ laˇ ve hk'e le k'ai laˇ ve le. Awˬ maˇ caˉ leh taˆ la k'o chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'o teˇ naꞈ teˇ naꞈ caˆ mehˍ laˇ, sa ca caˇ bon nawˬ e laˇ. Teˇ naꞈ caˆ gaˇ ve yaꞈ puiˉ awˬ hk'e, a sheh oˇ ve ngaˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le yawˇ oˇ ve laꞈ k'aˉ mvuh le, oˇ hk'e geh, oˇ hk'e ve yuˬ baˬ tuˬ ve cawˬ k'oˆ laˇ leh, oˇ ve ngaˬ yehˬ shehˍ ma yawˇ oˇ ve teˇ chehˇ leh le. Hk'e te leh, ngaˬ sheh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu maˍ piˇ-oˬ le. Chi ve haiˬ Laˇ huˍ yaˇ hk'aw hpawˇ maˇ k'oˆ le. Hk'e te leh hk'e YouTube hpawˇ kaꞈ, hk'e te leh g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ keu-a ve chi awˬ hk'e, oˇ taˍ te htaˇ ve teˇ taw nehˉ tawˆ baˬ la, hk'e te teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ baˬ leh teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ keu-a laˇ ve le. Chi hk'e te leh oˇ hk'e te ve k'oˆ le. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ maˍ laˇ ve naˉ. Laꞈ k'aˉ mvuh chi kaꞈ cawˬ maˇ k'o chehˇ haˍ hpehꞈ haˍ le, awˬ peꞈ kaꞈ nyuˬ-a law le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bu kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ laꞈ k'aˉ mvuh maˇ nawꞈ meh le. Haꞈ shaˉ haˍ ve, laꞈ k'aˉ mvuh chi kaꞈ maˇ jaˇ k'o, haꞈ shaˉ haˍ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ peuˬ le oˇ ve. Yuˬ baˬ piˇ leh k'ai k'ai le. Yawˇ yaˇ paˍ ehˉ k'awꞈ te-a ve le, laꞈ k'aˉ mvuh maˇ cawˬ le, laꞈ k'aˉ mvuh maˇ cawˬ meh le. A suhˉ teˇ nyi k'o oˉ k'oˍ mvuh daꞈ jeˬ te ve naˉ nyi. Oˉ k'oˍ naˆ-oˬ ve le. Oˉ k'oˍ naˆ tawˆ te teˇ pawˆ k'o shaˍ yaˇ paˍ ehˉ hpehꞈ k'ai law meh le nawˬ. Chi hk'e yoˬ ne le. Hk'e le ha lehˬ cawˬ kaꞈ, na yoˇ paˍ u cha ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a te ve le. Hk'e le hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh k'oˆ k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai law naˉ, a naˍ COVID 19. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, a naˍ 19 chi kaꞈ hk'a chehˇ k'awꞈ taˆ maˇ lawˬ mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e chaw naˬ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ, 3394 g'aˇ cawˬ lawˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi hk'a chehˇ maˇ ve yoˬ le. 3394 g'aˇ le. Htawnˍ hk'aw ve hk'aˬ ma law le. Htawnˍ hk'aw ve kaꞈ tehˆ g'a ve chi 1498 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ k'o le pawˆ daꞈ, hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o hk'e, 3394 g'aˇ yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ COVID pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ ve hk'aˬ ma gaˬ-oˬ law le. Chi hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ pawˆ daꞈ law k'o, 116949 g'aˇ yoˬ le. 116949 g'aˇ gaˬ-oˬ yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh law le. Yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ 29 g'aˇ law mehˍ le. Viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi le chaw suh chehˇ ve law le. Aˉ nyi k'o 35 g'aˇ le. Yaꞈ nyi a ciˉ k'awꞈ yawˇ la 29 g'aˇ ceˇ le. Hk'e kaꞈ maˇ ve caˇ laˇ yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e teˇ nyi le le kaꞈ chaw suh ve cawˬ chehˇ law k'oˆ ve, maˇ oˬ ve chaw peuˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui naˆ tsuhˇ maˇ juˆ ve htaꞈ pa taw le. Chi teˇ hkui kaꞈ maˇ g'a juˆ maˇ shiˍ ve oˇ htaˇ Htaiˇ miˬ chaw chi aˬ laˬ hk'e hk'a peu-eˬ caˇ laˇ ca k'oˆ laˇ k'o, 60 70 laˬ g'aˇ cawˬ ve. Hk'e yaꞈ hk'aˇ chi hk'e naˆ tsuhˇ g'a juˆ ve aˬ laˬ hk'e nyiˇ laˬ g'aˇ hk'e ceh tiˉ heˆ ve le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui nawˬ hui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le. Nawˬ hui kaꞈ a hkaw-anˬ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e caˇ laˇ ca keu leh awˬ hk'e ca caw taˍ loˬ le. Suhˉ k'o nawˬ k'ai ve yoˬ laˇ. Suhˉ k'o ngaˬ k'ai ve yoˬ le. Suhˉ awˬ hiˉ naˍ liꞈ tiˍ laˇ ve le. Suhˉ awˬ k'o teˇ naꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o caˇ laˇ a naˍ COVID 19 hpehꞈ leh suh ve hk'aˬ hk'e maˇ gaˬ-oˬ le naˍ. Caˇ laˇ, caˇ laˇ teˇ hkui hk'a peu-eˬ ve hk'e 600 leh hk'e 78 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. 600 leh hk'e 78 g'aˇ gaˬ ve yoˬ mehˍ. Chi hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hk'a peu-eˬ ve le. Hk'e k'o le chaw naˆ tsuhˇ vaˇ se juˆ-a ve kaꞈ ciˉ k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi maˇ awˬ lawn mehˍ. Chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaˇ se juˆ k'ai peuˬ ve le. Yaꞈ nyi 19 nyi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ve le juˆ k'ai peuˬ ve, 245,645 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. 245,645 g'aˇ gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh aˉ nyi htaˇ le yaꞈ nyi le, juˇ a ve le aˉ nyi htaˇ le yaꞈ nyi ve naˉ le, aˉ nyi htaˇ awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ juˇ ve naˉ le 64739 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh aˉ nyi htaˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˇ ve le, 39,911 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ teˇ nyi pun teˇ nyi ve caˇ laˇ kaꞈ le juˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve caˇ laˇ kaꞈ le hto laˇ chehˇ lawˬ le. Chi teˇ hkui le, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ taˆ la chehˇ ve le. Oˇ hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ leuˇ piˇ sheˍ le, taˇ leuˇ piˇ mehˍ nawˬ hk'e k'o, จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ naˍ saˍ ca hkaˇ bon เชียงใหม่ ve a k'awꞈ nyi piˇ nyi le. เชียงใหม่ ve awˬ hk'e Yaꞈ nyi le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ le naˍ le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ ve nyi haˍ le hk'e k'o le yawˇ เชียงใหม่ ve hpfuhˆ chehˇ a piˇ heˆ le. Yaꞈ nyi le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ a naˍ โควิด 19 tehˆ g'a ve nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ suhˉ naˉ le nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Aˉ nyi htaˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ le แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ le yaꞈ nyi kaꞈ nyiˇ g'aˇ le. Hk'e k'o จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ chi teˇ hkui a naˍ โควิด 19 tehˆ g'a peuˬ ve hk'a peu-eˬ ve le, 49 g'aˇ law mehˍ le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ le, แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ a naˍ maˇ tehˆ g'a ve maˇ heˆ law le. Chi teˇ hkui naˍ ve chaw awˬ suhˉ awˬ suhˉ tehˆ g'a chehˇ sheˍ mehˍ le แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o แม่ฮ่องสอน hpawˇ chaw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ, Laˇ huˍ sheh lehˉ yaˇ le chehˇ maˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Laˇ huˍ sheh lehˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Hk'e k'o เชียงใหม่ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi a haˍ le saˍ laꞈ ca hkaˇ bon yawˇ hto maˍ laˇ piˇ le. เชียงใหม่ ve chi teˇ hkui awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'e chaw awˬ suhˉ le, awˬ suhˉ hk'e ngaˇ g'aˇ law mehˍ le, ngaˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o awˬ hk'e chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh law mehˍ le. Yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ suh law le. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui pawˇ daꞈ ve teˇ htaˇ, chaw naˬ hk'a peu-eˬ ve 4025 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. 4025 g'aˇ. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo loꞈ taˉ leh gu haꞈ shaˉ leh na-e ve chaw kaꞈ 3595 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 413 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ suh leh hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ law k'o hk'e, chaw suh ve kaꞈ 17 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui chaw naˬ ve suh ve le, โควิด htaꞈ caˉ daꞈ leh suh ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve hk'e เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve a naˍ โควิด 19 hpehꞈ ve caˇ laˇ le hto laˇ ve le. Hk'e k'o เชียงราย hpawˇ ve k'awꞈ nyi shaˍ le. เชียงราย hpawˇ yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le naˍ saˍ ca hkaˇ bon. Oˇ เชียงราย hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ kehˉ taˆ maˇ law mehˍ le yaꞈ nyi lehˬ. Aˉ nyi kaꞈ เชียงราย hpawˇ maˇ ve. Aˉ nyi kaꞈ maˇ, yaꞈ nyi kaꞈ ciˉ maˇ law, yaꞈ nyi kaꞈ hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ taˆ la law. เชียงใหม่ hk'e ngaˇ g'aˇ, เชียงราย hk'e hkawꞈ g'aˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ sheh k'ai law le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ sheh k'ai law mehˍ เชียงราย kaꞈ le, เชียงราย ve kaꞈ. Hk'e k'o hk'aˬ ma gaˬ le naˍ le hk'a peu-eˬ ca pawˇ law k'o chi hkui 539 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. เชียงราย hpawˇ naˍ leh suh ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e maˇ cawˬ law le, yaꞈ nyi maˇ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ suh ve hk'a peu-eˬ awˇ g'aˇ tiˉ sheˍ ve yoˬ le. Awˇ g'aˇ mehˍ le, awˇ g'aˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi le เชียงราย hpawˇ ve สาธารณสุข chaw le hto laˇ daꞈ jaˇ le. Yaꞈ nyi a naˍ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le naˍ le, a ciˉ hto piˇ a le. Yaꞈ nyi hkawꞈ g'aˇ ve chi awˬ hk'e, mehˍ shehˉ yaꞈ nyi shawˍ maˇ g'a law mehˍ, mehˍ shehˉ le. Shehˉ chehˇ mehˍ law mehˍ le. Chehˇ piˇ loˆ te maˇ g'a law mehˍ yawˇ. Yaꞈ nyi hk'e mehˍ shehˉ teˇ g'aˇ ceh tiˉ law le, mehˍ shehˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ceh. Pawˇ daꞈ k'o hk'e 191 g'aˇ gaˬ ve mehˍ shehˉ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ nyi awˬ hk'e maˇ jaˇ ve ceh awˬ hk'aw lo chi kaꞈ อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo mehˍ le, อำเภอเมือง hk'aw, เชียงราย awˬ hk'aw lo le, เชียงราย awˬ hk'aw lo yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'e awˇ g'aˇ cawˬ ve law le, awˇ g'aˇ. Maˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e pawˇ daꞈ k'o yawˇ kaꞈ 137 g'aˇ gaˬ mehˍ le. Leh hk'e awˬ kaꞈ nu teˇ maˬ อำเภอแม่สรวย, อำเภอแม่สรวย chi kaꞈ teˇ nyi le le cawˬ chehˇ ve law mehˍ le. Aˉ nyi kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o อำเภอแม่สรวย kaꞈ ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ hk'a caweh chehˇ maˇ ve awˬ te hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ loˬ le. แม่สรวย kaꞈ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o 19 g'aˇ gaˬ law. Venˇ paˍ paˇ paˇ-oˬ kaꞈ 27 g'aˇ. Chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ leh hto laˇ ve le. แม่ฟ้าหลวง teˇ pawˆ k'awꞈ hto piˇ. แม่ฟ้าหลวง chi hk'e สถิติ maˇ tawˆ la ve hk'a caweh moˍ yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˬ htaˇ 11 g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. แม่ฟ้าหลวง hpawˇ le. Chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ hto laˇ ve le. Hk'e k'o, Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le k'awꞈ hto laˇ gaˇ ve le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด 19 hpehꞈ maˇ jaˇ sheˍ ve 10 จังหวัด cawˬ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ teˇ te leh 10 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le. Nyiˇ ve hk'aˬ nyiˇ kaꞈ cawˬ ve law le. Nyiˇ jaˇ ve le, nyiˇ hk'aw nyiˇ jaˇ ve chaw le awˇ จังหวัด cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ naˍ baꞈ teˇ shu aꞈ kehˉ tehꞈ a naˬ โควิด 19 hpehꞈ maˇ jaˇ ve กรุงเทพ viˇ yoˬ. Yaꞈ nyi le. กรุงเทพ chi awˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve viˇ awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw kaꞈ chehˇ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi กรุงเทพ viˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ mawˬ le naˍ. กรุงเทพ viˇ chi yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e 873 g'aˇ cawˬ law le. กรุงเทพ viˇ teˇ viˇ teˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh naˍ baꞈ nyiˇ law k'o จังหวัดนนทบุรี ceˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le naˍ. นนทบุรี k'o 155 g'aˇ yoˬ le. Naˍ baꞈ shehˆ จังหวัดสมุทรปราการ ceˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le. 121 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Naˍ baꞈ awˇ ปทุมธานี 117 g'aˇ. Naˍ baꞈ ngaˇ 63 g'aˇ chi สมุทรสาคร ceˇ mehˍ le. Naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ cehˬ hto la yoˬ le. Teˇ te leh ngaˇ chi awˬ hk'e awˬ te nyiˇ ve awˬ te hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hpehꞈ maˇ ve naˉ le a naˬ โควิด 19 le. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ teˇ k'o chehˇ ve law le teˇ kaꞈ le. Hk'e k'o yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ suh awˬ lawn chi k'oˆ a le. Eˬ, ngaˬ oˇ ve chi k'oˆ a k'oˆ leh yaꞈ hk'aˇ chi k'oˆ sheˍ, chi k'oˆ sheˍ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui สื่อมวลชน hpawˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui hk'e ve teˇ moˍ htaꞈ k'awꞈ juˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui peuˬ aˉ k'o le teˇ pawˆ saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ juˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ juˆ peuˬ aˉ k'o le loꞈ meh loꞈ hkiˇ oˇ g'aꞈ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ juˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hpaˍ kaꞈ le kaˇ g'aꞈ leh chaw chi ma ma g'a haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw le กลุ่มเสี่ยง teˇ hpaˍ k'awꞈ juˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ le saˍ laꞈ hkuˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ juˆ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ juˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui le awˬ meh keu tcuh chehˇ-oˬ ve yoˬ le saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ. A ma te saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ juˆ piˇ ve le k'oˆ k'o le, yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ maˇ hpaw sheˍ htaˇ le saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawˉ haˆ juˆ piˇ gaˇ ve ceˇ. A naˬ maˇ g'a pehˉ daꞈ k'ai g'a tuˬ le, saˍ laꞈ hkuˆ htaꞈ te leh yaˇ ehˉ htaꞈ maˇ g'a pehˉ k'ai tuˬ le chi teˇ hkui saˍ laꞈ hkuˆ htaꞈ awˬ lawˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ maˇ hpaw sheˍ htaˇ le haˆ juˆ piˇ a shaˍ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ law k'o ngaˬ kaꞈ ca juˆ e tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo juˆ chehˇ ve hk'aˬ nyiˇ yaꞈ cawˬ naˉ shaˍ ca kaˇ Chi teˇ hkui ngaˬ hui naˆ tsuhˇ nyiˇ yaꞈ cawˬ ve naˆ yawˆ kaꞈ juˆ mehˍ le nawˬ hui chi ma ma taˇ dawˇ haˍ le. Chaw uiˍ teˇ hpaˍ juˆ peuˬ ve mehˍ le. Naˆ yawˆ kaꞈ maˇ k'oˆ le oˇ ve กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ k'o juˆ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui jehˬ awˬ juˆ chehˇ ve AstraZeneca leh awˬ hk'e Sinovac tehꞈ k'oˆ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw yaˇ htaꞈ juˆ piˇ tuˬ ve yoˬ le. Chi ve nyiˇ ceuˬ yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui maˇ juˆ e heꞈ htaˇ, yaꞈ puiˉ ngaˬ teˇ naꞈ haˆ g'a zuhꞈ e ve le shawˉ pawˍ law k'o g'a juˆ tuˬ naˉ le. Te k'o le กาแฟ kaꞈ laˬ kaꞈ taˇ dawˬ k'oˆ la ve le. กาแฟ maˇ dawˬ leh aˉ meh haˉ uˉ k'oˍ naˍ ve toˬ zuhꞈ meuˇ a k'a maˇ g'a la yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ shawˉ กาแฟ chi maˇ ca k'awꞈ hk'awˇ dawˬ a k'o ma. Hk'e te leh uˉ k'oˍ naˍ ve kaꞈ ciˉ k'awꞈ hkehˇ la le. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ law k'o lehˬ maˇ g'a dawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o กาแฟ awˬ yeꞈ caˇ k'o le, maˇ g'a dawˬ a k'o uˉ k'oˍ naˍ ve law k'o ma. Laiˉ g'aˇ k'awꞈ dawˇ ve awˬ le, naˆ tsuhˇ vaˇ suh juˆ a leh naˍ ve hk'e dawˇ ceˇ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ juˆ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ tehˬ tehˬ law k'o shu กาแฟ taˇ dawˬ k'oˆ leh กาแฟ maˇ g'a dawˬ leh awˬ yeꞈ cheꞈ leh uˉ k'oˍ naˍ hk'e ve law ceˇ le. กาแฟ dawˬ ve chi a ma te ve k'o yawˇ nyi ma viˆ ve pa taw le, nyi ma viˆ leh กาแฟ chi awˬ hk'e ngaˬ hui lawꞈ leuˆ hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ law a ciˉ ma le. กาแฟ chi kaꞈ hk'e k'o dawˬ leh awˬ hk'e chaw teˇ g'aˇ law k'o yawˇ nyi ma viˆ puiˉ ve hk'e te cawˬ ve pa taw leh taˇ dawˬ k'oˆ law. Hk'e te nawˬ kanˉ te kuiˬ chaw kaꞈ yaꞈ puiˉ kaꞈ ca juˆ a law nawˬ k'oˆ leh, yawˇ hui awˉ lawˉ ca juˆ e awˬ lawn k'o สื่อมวลชน awˉ lawˉ juˆ piˇ ceˇ a ma te le k'oˆ k'o le, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ le, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh haꞈ haˆ laˬ tuˬ awˬ pon naˉ le naˆ tsuhˇ vaˇ suh htaꞈ le hk'e k'o สื่อมวลชน hpawˇ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ peuˬ laˇ ve teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ juˆ k'ai chehˇ ve laiˉ moˍ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ law k'o ngaˬ hui yoˬ le. Hk'e te leh liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ le awˬ tehˬ tehˬ law k'o peuˬ laˇ htaˇ law k'o, hk'oꞈ ha pa ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ k'o hpaw k'oˆ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ juˆ k'ai sheˍ ceˇ mehˍ le. A naˬ โควิด kaꞈ a ciˉ maˇ daꞈ heꞈ leh le pehˇ daꞈ ve maˇ heꞈ leh, hk'e k'o 14 nyi hk'oꞈ ha pa htaˇ hpaw k'oˆ ve law le. Yaˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ maˇ heˆ law k'o hk'e, miˬ juˬ le juˬ ha pa teˇ nyi htaˇ k'o liꞈ hiˉ yehˬ teˇ hpaˍ le hpaw tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve chi teˇ hkui awˬ hk'e teˇ pawˆ g'a k'awꞈ juˆ k'ai law ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ 14 nyi htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ hpaw tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh nawˬ hui htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Te leh ngaˬ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve teˇ law k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ haˍ le. Daꞈ ve sa taˇ k'o ha k'oˆ maˍ piˇ le. Chi teˇ hkui le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ chehˇ ve yoˬ le, bawˆ daꞈ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh le Palestine le bawˆ daꞈ chehˇ ve ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Palestine k'oˆ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ hk'a geh chehˇ ve mehˍ le. Yawˇ teˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ laˬ shaˍ ca hk'a bawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te leh maˇ cawˇ daꞈ law le. Dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve le le. Oˇ ve daꞈ jaˇ ve venˇ lonˉ teˇ venˇ htaꞈ hiˉ daꞈ ve k'oˆ ve. Hk'e te leh yaꞈ daꞈ ve le. Hk'e te leh shaˍ ca hk'a bawˬ. Maˇ heˆ, caˬ bvuhˉ maˇ heˆ, oˇ ve Muslim chaw leh awˬ hk'e ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laˇ. Jew, Jew le, Jew laˇ awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yuˇdaꞈ chaw laˇ. Eˬ le hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ meh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ kanˉ ca ga caˇ chehˇ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi kaꞈ kanˉ ca te caˇ chehˇ mehˍ oˇ le. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Htaiˇ miˬ chaw hpaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ k'ai maˇ maˇ te le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e kanˉ te caˇ kuiˬ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ hk'e le hk'a shuˍ shuˍ ca g'a ve law. Yawˇ kanˉ te ve kaꞈ seꞈ te, a ma te laiˉ ceuˬ te ve, meuꞈ caˇ vaˇ caˇ te ve le maˇ oˬ ve le. Hk'e te leh maˇ oˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve lehˬ le, mvuhˇmiˬ tawꞈ mvuhˇmiˬ กรมแรงงาน hpawˇ hk'a dehꞈ te leh k'ai ve teˇ deˇ yoˬ le. กรมแรงงาน hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh k'ai ve yoˬ. Nawˬ kanˉ te leh luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve law k'o kaꞈ le, mvuhˇmiˬ tawꞈ mvuhˇmiˬ รัฐบาล caˉ daꞈ leh hk'a dehꞈ ga laˇ ve yoˬ le. Yoˬ yoˬ. Tawˇ pa law k'o nawˬ hui chaw oˇ kaꞈ chehˇ leh, teˇ hkui chehˇ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ k'oˆ law k'o hk'e, สถานทูต k'ai leh k'oˆ piˇ law k'o yawˇ k'awꞈ la hpehꞈ ve le. K'awꞈ la hpehꞈ ve, oˇ hk'e ve teˇ hk'ehꞈ chehˇ taˍ ve naˉ. Chi awˬ hk'e hk'awˇ k'ai te k'ai teˇ ceuˬ maˇ heˆ yawˇ. Kaoˍliˇ hk'e le maˇ heˆ le. Kaoˍliˇ kaꞈ hk'a lehˬ hteˇ te k'ai ve te ve naˉ hk'e kaꞈ teˇ hpaˍ k'o yawˇ maˇ k'awꞈ la gaˇ leh awˬ hk'e a yehˇ pawꞈ ce ve le oˇ le. Hk'e k'o le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve liꞈ sa taˇ g'a kaˇ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Palestine bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ceˇ mehˍ le, meuꞈ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve naˉ le, เกษตรกร te chehˇ ve naˉ le, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ aˬ miˍ suhˍ lonˉ ce la leh le, ngaˬ hui Htaiˇ chaw nyiˇ g'aˇ heuˆ leh suh ve ceˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw le nawˬ kanˉ ca ga caˇ ve le. Hk'e te leh aˬ miˍ suhˍ lonˉ chi teˇ suhˍ ce la leh le, naˬ ve chaw kaꞈ hiˉ g'aˇ law ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh oˇ kanˉ ga caˇ chehˇ ve kaꞈ 15 g'aˇ kaꞈ le ha hpaw e ve ceˇ, kawˆ jaˇ ve naˉ, kawˆ jaˇ ve naˉ le ha hpaw e ve le. Chaw yaˇ chaw neˇ hui ngaˬ hui hk'e k'o paw la kuiˉ la kaꞈ le maꞈ kuiˉ ve chi hk'e bawˆ daꞈ ve aˬ miˍ suhˍ lonˉ hpehˇ keu a laˇ ve chi hk'e maˇ g'a hpaw jaw le. Hk'e k'o, chi beuꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve a maˇ g'a hpuˇ jaw ve htaꞈ pa taw le, maˇ dawˇ maˇ gaˬ ca hpuˇ e ve law k'o, kawˆ jaˇ e k'o ha hpaw e la ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le kawˆ jaˇ leh ha hpaw e ve kaꞈ 15 g'aˇ leh le, aˬ miˍ suhˍ poˆ leh heuˆ leh suh ve kaꞈ le nyiˇ g'aˇ le, naˬ ve kaꞈ hiˉ g'aˇ ceˇ mehˍ le, naˬ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le สถานทูต le nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve สถานทูต kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw nawˬ kanˉ ga caˇ chehˇ ve le, kawˆ ve maˇ heˆ kaꞈ le, tuꞈ ve hkanˍ ve mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw g'a hpuˇ ve law k'o le, สถานทูต awˬ hk'aw lo haꞈ caˉ daꞈ laꞈ k'oˆ ve yoˬ le, haꞈ caˉ daꞈ laꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, aˬ miˍ suhˍ heuˆ leh suh ve chi kaꞈ le, kanˉ ga caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hpu diˍ cawˬ ve ceˇ mehˍ le, mvuhˇmiˬ tawꞈ mvuhˇmiˬ hpu diˍ teh a ve naˉ le ga daꞈ tuˬ ve le, oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh le awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ yaꞈ leh hk'a dehꞈ te k'ai a ve law k'o, luˬ ve seˆ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ le shu hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ le ถูกต้อง k'oˆ ve naˉ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suhˍ hk'a dehꞈ te k'ai ve law k'o le, kanˉ ga caˇ kaꞈ hk'e hk'e le nyi ma sha laˇ. Nyi ma sha ve le. Nyi ma sha ve, chehˇ ve chaw kaꞈ k'ai ve chaw kaꞈ dawˇ haˍ chi ma ma dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve naˉ. Oˇ k'ai leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ ca hpehꞈ puiˉ kaꞈ shu hk'a lehꞈ shiˍ ve le nawˬ hui hk'aw teˇ hk'aˇ chehˇ ve caˇ laˇ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e, hk'e k'o hk'e nawˬ hui luˬ ve seˆ ve g'a teˇ yanˇ htaˇ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui haꞈ teˇ pawˆ shu k'awꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai k'o daꞈ jaˇ law le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve chaw teˇ hpaˍ lo yehˬ k'a awˬ pon lo k'o kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ nyi ma luˬ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ aˉ Htaiˇ chaw le nyiˇ g'aˇ suh ve law hk'e te leh hiˉ g'aˇ chi baˆ e ve, 15 g'aˇ ha hpaw e ve le. Ha k'awꞈ k'awꞈ la piˇ le, ha hpaw e ve ha k'awꞈ k'awꞈ la piˇ le, co ha k'awꞈ hk'oˆ piˇ a le. Hk'e k'o nawˬ yaꞈ puiˉ โทรศัพท์ caˉ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ awˬ g'aˇ ciˉ piˇ laˇ gaˇ k'oˆ ve le, สติ piˇ laˇ gaˇ k'oˆ ve naˉ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ kaꞈ cawˇ yehˬ le liꞈ henˇ ve kaꞈ maˇ hpaw sheˍ ve htaꞈ pa taw, maˇ oˬ ve chi hk'e aˉ hkaw chehˇ a leh awˬ hk'e yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ hk'aw g'a chehˇ leh hk'e liꞈ g'a henˇ ve, online henˇ ve maˇ k'oˆ naˉ, ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi henˇ chehˇ ve leh taˇ vaˇ k'o, hk'e k'o hk'e teˇ maˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ โทรศัพท์ piˇ leh awˬ hk'e yawˇ htaꞈ hk'e te hpehˇ baˬ ve chi awˬ hk'e, peuˬ laˬ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo le, peuˬ laˬ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ a shaꞈ 13 hk'awꞈ ve ceˇ yawˇ, awˬ e awˬ pa chi kaꞈ โทรศัพท์ yawˇ htaꞈ piˇ leh awˬ hk'e, yawˇ chi awˬ hk'e โทรศัพท์ liꞈ guiˇ law ceˇ k'oˆ ma, liꞈ guiˇ liꞈ guiˇ te leh awˬ hk'e, oˇ ve application teˇ maˬ awˬ hk'aw loꞈ e ve le, Hello You k'oˆ meuˬ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw loꞈ e law ceˇ hk'e te leh awˬ hk'e, oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e leh yawˇ meh awˬ hk'e le, yawˇ meh oˇ ve hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ naꞈ uˉ ca te daꞈ law ceˇ k'oˆ ve, yaˇ miˇ yaˇ ehˉ 13 hk'awꞈ ve, k'oˆ gaˇ ve 13 hk'awꞈ k'o ngaˬ yaˇ hk'e ceh ve naˉ. Hk'e k'o 13 hk'awꞈ ve chi awˬ hk'e yawˇ kaꞈ oˇ hk'e naꞈ uˉ te daꞈ leh awˬ hk'e, yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ geh la sheˍ yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ shu, shu beˬ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve naˉ. Shu beˬ leh awˬ hk'e yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai leh awˬ hk'e nawˉ le, Bungalow suhˍ loꞈ e law ceˇ hk'e te leh awˬ hk'e oˇ kaꞈ loꞈ e leh awˬ hk'e naꞈ mvuhˇ tawˍ taweh te leh baˬ piˇ law ceˇ, yaˇ miˇ yaˇ oˇ ve htaꞈ le oˇ kaꞈ loꞈ ceh le. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ teˇ yehˬ ve chi awˬ hk'e haˍ g'awˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ โทรศัพท์ teˇ nyiˇ hkeuˇ maˇ cawˬ ve maˇ cawˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ leh awˬ hk'e online g'a henˇ cawˇ ve le. โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo liꞈ g'a henˇ cawˇ ve teˇ g'aˇ g'aˇ k'o awˬ hk'e yehˬ hk'aw lo internet maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, awˬ chawˇ jehˬ ca henˇ k'oˆ ve le. Awˬ chawˇ jehˬ ca henˇ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ hk'a geh ca chehˇ leh awˬ hk'e, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw hk'a geh ca chehˇ leh awˬ hk'e laꞈ sheh ca gaˆ guiˇ ca te daꞈ leh awˬ hk'e, awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh hk'e hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, aˬ miˍ chiˇ a laˇ ve naˉ. Aˬ miˍ chiˇ a laˇ pa taw geh hk'a geh g'a zuhꞈ leh yaˇ hu ve kaꞈ laiˉ g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui yaˇ kaꞈ oˇ hk'e ve teˇ hk'ehꞈ htaꞈ maˇ g'a gaˬ tuˬ ve naˉ, maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, โทรศัพท์ chi awˬ hk'e ngaˬ hui yehˇ leh awˬ hk'e yehˇ puiˉ law k'o le, awˬ bon g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chi awˬ hk'e awˬ tawꞈ ma g'a hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ nawˬ a suhˉ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ bawˬ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e shu ข้อความ teˇ g'uiˬ, URL teˇ g'uiˬ peꞈ laˇ leh chi hk'e oˇ hk'e te k'oˆ law hk'aˬ hk'e te cawˇ naˉ, nyiˇ kuiˬ laˇ maˇ heˆ leh. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh awˬ tiˉ ca hiˍ ve law ceˇ k'oˆ ma. Chaw mawˇ k'o maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le yawˇ hui hiˍ sha ve naˉ. Chaw mawˇ chi yaˇ ehˉ k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ leh le. Teˇ yanˇ law k'o le chaw mawˇ chi chi teˇ hkui leh le โทรศัพท์ teˇ hpaˍ ca liꞈ keu puiˉ la te k'o le chaw juˆ keu uˉ juˆ keu te k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui liꞈ ce bvuhꞈ laˬ ve maˇ heˆ law ceˇ โทรศัพท์ te laˬ leh le. Oˇ a piˇ-oˬ nawˬ hpu g'a ve law mehˍ, nawˬ chi hk'e suh caˆ ngaˇ baꞈ hk'e g'a ve law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ nawˬ maˇ hpu heˍ laˇ htaˇ nawˬ hpa siˉ chi g'a keu sheˍ. Hpa siˉ 5000 baꞈ hk'e oˇ feu a laˇ k'o nawˬ suh caˆ ngaˇ baꞈ feu a laˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ. Mvuhˇmiˬ hpawˇ hpa siˉ g'awˆ paˍ โทรศัพท์ te laˬ ve k'oˆ leh oˇ hk'e te laˬ ve le. Hk'e te leh awˬ le a pi teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, ธนาคาร awˬ hk'e leh teˇ pawˆ tiˉ haˉ ca oˇ piˇ a ve ceˇ. Ha lehˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le a ma te le k'o suh caˆ ngaˇ baꞈ gaˬ k'o 5000 baꞈ tiˉ maˇ chehˇ-oˬ le. Laiˉ muiˬ k'e-oˬ le hk'e k'o ha lehˬ ve htaꞈ pa taw le chaw mawˇ law k'o maˇ dawˇ gaˬ ve naˉ le teˇ pawˆ teˇ yanˇ shu biˬ ve htaꞈ maˇ g'aꞈ mi ve naˉ le. Hk'e k'o ca oˇ piˇ a k'o suh caˆ k'awꞈ g'a leh k'oˆ k'o maˇ g'a le awˬ leh meuˇ k'o shu ve le chi hk'e te hiˍ la ve law ceˇ mehˍ le. Oˇ ve chi nawˬ k'oˆ muiˬ a teˇ maˬ oˇ ve chi hk'e hpu oˇ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve chi hk'e, nawˬ hui ve บัญชีธนาคาร shu htaꞈ piˇ leh hk'e shu naꞈ taw mvuhˇ taweh te leh hk'e oˇ ve hpu ca te yuˬ e kaꞈ cawˬ puiˉ mehˍ le ceˇ keu. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui ve yehˬ naˍ baꞈ htaꞈ kaꞈ yehˇ leh hk'e nawˬ ve หมายเลขบัญชี kaꞈ piˇ, nawˬ ve yehˬ naˍ baꞈ kaꞈ piˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o hk'e nawˬ maˇ jawˬ maˇ hkehˇ ve awˬ hk'aw lo jehˬ awˬ meuˍ awˬ shehˉ awˬ laˬ hk'e cha ve kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ laˇ htaˇ ve teˇ hkehˆ cawˬ ve le chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hpehꞈ ve mehˍ le awˬ tehˬ awˬ na le. Awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ โทรศัพท์ te laˬ ve le kuˇ hti awˬ chehˇ a ve le ngaˬ geh awˬ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ. Hk'e te laˇ naˍ maˇ suh teˇ hkui tiˉ ngaˬ ve ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo shu hpu nyiˉ yuˬ k'ai peuˬ law k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ na piˇ ve nawˬ maˇ te a le le k'oˆ piˇ ve le yawˇ k'oˆ leh online hpawˇ shu mawˇ hawˇ ve ceˇ. Hk'e te leh nawˬ เป็นผู้โชคดี nawˬ iPhone 10 g'a ve, hk'e k'o le nawˬ ve หมายเลขบัญชี leh nawˬ ve yehˬ naˍ baꞈ leh บัตรประชาชน haˆ feu laˇ teˇ hkui k'o nawˬ iPhone 10 chi feu laˇ hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ. Oˇ htaˇ yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ dawˇ gaˬ leh le หมายเลขบัญชี kaꞈ piˇ a ve ceˇ, หมายเลขบัตรประชาชน kaꞈ piˇ a ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ law k'o le shu yawˇ ve ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo hk'aw nyiˉ yuˬ k'ai law ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve yawˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le saˍ laꞈ ma-oˬ k'oˆ laˇ ve le ngaˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ oˇ ธนาคาร awˬ k'ai leh le บัญชี haˆ ca ระงับ k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o maˇ g'aꞈ mi la ve naˉ le teˇ hkui peuˬ teˇ hkui yawˇ k'oˆ leh teˇ pawˆ ve 5000 baꞈ 5000 baꞈ Mvuhˇ taw e ve ceˇ, chi teˇ hkui awˬ โทรศัพท์ chi le, oˇ ve te g'a ve le, ธนาคาร awˬ ve hpu chi tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ ve nyi haˉ app le, application teˇ hpaˍ cawˬ le, oˇ ve awˬ hk'aw shiˍ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ ma yawˇ kaꞈ le, maˇ dawˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw iPhone 10 heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw le haˉ hto piˇ a leh, oˇ hk'e k'ai laˇ ve ce le. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ สติ hk'a cawˇ e g'a ve naˉ le, yawˇ k'oˆ leh a laˬ hk'e nyiˇ meunˍ hpaˆ hk'e nyiˇ g'aꞈ vuiˬ law ceˇ teˇ hkui teˇ kaꞈ. Laˇ awˬ hkawˇ k'o hk'e le, laˇ awˬ hkawˇ k'o, teˇ maˬ teˇ law k'awꞈ cawˬ sheˍ law. Chi ve awˬ hk'e bon yaˇ awˬ moˍ le. Bon yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'e, yawˇ chi awˬ miˬguiˬ maˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ve chi hpaˇ. Yawˇ peuˬ laˬ htaˇ chi, yawˇ miˬguiˬ peh ve hk'a caweh peh miˬguiˬ chi awˬ lehꞈ maꞈ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Miˬguiˬ chi awˬ lehꞈ maꞈ maˇ cawˬ yaꞈ hk'aˇ shu tehˆ la ve miˬguiˬ cawˬ ve. Hk'e te leh yawˇ ve miˬguiˬ chi uiˍ jaˇ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ dawˇ ve chi, yawˇ ve miˬguiˬ chi hawˉ leh hk'e meuˇ hk'aw lo ca chehˇ dawˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e, yawˇ kaꞈ chaw laiˉ g'aˇ ca k'oˆ daꞈ k'ai ve law le. Hk'e te leh yawˇ ve miˬguiˬ hawˉ a awˬ hpfuhˇ chi ma hawˉ a k'oˆ leh, hk'e te leh awˬ hk'e, yawˇ kaꞈ awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ shiˍ daꞈ ve chaw, meuˇ hk'aw chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ hk'aw hk'oˆ chaw hpehꞈ htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi hk'aw hk'oˆ chaw ve meh ceˇ awˬ hk'e. Hk'e te yawˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'e maˇ g'a hawˉ sheˍ htaˇ chaw teˇ g'aˇ te laˬ ve ceˇ k'oˆ ma yawˇ jeˬ a. Nawˬ ve miˬguiˬ hawˉ a k'oˆ ve chi awˬ hk'e, nawˬ hpu hk'aˬ maˇ maˇ loˍ ve le, nawˬ aˬ ma te gaˇ ve le k'oˆ leh oˇ hk'e te na laˇ ve ceˇ k'oˆ ve. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ k'o yawˇ awˬ hk'e bon hpawˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ kaꞈ te a leh, ngaˬ chi teˇ hkui chaw hk'aw hk'oˆ ve miˬguiˬ chi hawˉ leh meuˇ hk'aw ca chehˇ leh awˬ hk'e, yaˇ yehˉ hawˍ hpaˆ ca te gaˇ oˇ hk'e k'oˆ piˇ ceˇ k'oˆ ma yawˇ chi le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'e teˇ nyiˇ la hk'e, hk'e heuˆ gaˇ ve aˬ ma te le k'oˆ hawˍ hpaˆ kaꞈ hpaw a leh hk'e yaˇ ehˉ chehˇ kuiˬ te liꞈ hiˉ tcuh piˇ a oˇ hk'e k'oˆ piˇ ceˇ k'o hk'e te leh awˬ hk'e, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e k'oˆ, ngaˬ ca laˇ ngaˬ ca laˇ k'oˆ ceˇ. Hk'e te leh maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ chi k'awꞈ te k'awꞈ la ceˇ k'o, oˇ saˍ laꞈ-oˬ saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ ceˇ. Ngaˬ e se leh hk'e miˬguiˬ, ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ awˬ e se leh hk'e miˬguiˬ teˇ peˆ cawˬ law shehˆ lai hk'e cawˬ ve k'oˆ ceˇ. Shehˆ lai hk'e cawˬ ve miˬguiˬ oˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ hpfuhˇ chi awˬ hk'e hk'a caweh le, hk'a caweh hk'aˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ e chi awˬ hk'e maˇ suh shiˍ htaˇ k'o a laˇ ve, maˇ suh shiˍ htaˇ k'o a laˇ ve chi awˬ hk'e awˬ bon cawˬ ve awˬ moˍ htaꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ a laˇ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ kaꞈ, oˇ hk'e k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ le chi hpaˇ kaꞈ. Hk'e te leh yawˇ nawˬ ve hawˉ tuˬ maˇ loˍ k'o, hk'e k'o nawˬ aˬ ma maˇ loˍ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e, yawˇ hk'e te na piˇ htaˇ chaw oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yawˇ teˇ maˬ loˍ ve chi hk'e nawˬ ve yehˬ naˍ baꞈ le, nawˬ ve yehˬ naˍ baꞈ leh awˬ hk'e nawˬ ve บัญชี leh awˬ hk'e nawˬ ve โทรศัพท์ awˬ mehˆ kaꞈ loˍ ve yoˬ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, teˇ nyi hk'e gaˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ te k'awꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma. Saˍ laꞈ-oˬ hk'e, saˍ laꞈ-oˬ saˍ laꞈ-oˬ, miˬguiˬ chi ve awˬ hk'e hkawꞈ laˬ hpfuhˇ hk'e cawˇ law ca shawˍ a nyi leh k'oˆ ceˇ. Hk'e k'o nawˬ saˍ laꞈ bon maˍ paˍ te pa taw leh awˬ hk'e, nawˬ miˬguiˬ chi k'awꞈ lawˉ maˇ o, nawˬ maˇ o laˇ sheˍ htaˇ chi awˬ hk'e le, nawˬ maˇ o laˇ sheˍ htaˇ chi awˬ hk'e 10 hpu k'awꞈ lawˉ feu a k'oˆ ceˇ le, 10 hpu hkawꞈ laˬ k'o shawˍ a nyi le 10 hpu hk'aˬ ma ve. Hk'e te yawˇ kaꞈ, hk'e te cawˇ leh naˍ dawˇ ceˇ k'oˆ ma le. Cawˇ hk'e te leh yawˇ kaꞈ, nawˬ cawˬ laˇ k'oˆ piˇ leh yawˇ kaꞈ, cawˬ tiˉ k'o cawˬ, oˇ hk'e k'o nawˬ o a laˇ, nawˬ o a laˇ k'o ngaˬ laꞈ caˬ laˬ haˉ te leh awˬ hk'e miˬguiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve awˬ meh te keu laˇ ve yoˬ, nawˬ chi caˇ laˇ kaꞈ chi nawˬ ve hk'a peu-eˬ oˇ ve te laˇ k'o k'oˆ leh, yawˇ kaꞈ g'awˬ o piˇ ve ceˇ k'oˆ le, 10 hpu hkawꞈ laˬ ve awˬ hk'aw lo hk'e te leh awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh, yawˇ suhˍ laˇ htaˇ gaˬ ve chaw โทรศัพท์ k'awꞈ te piˇ ceˇ meh le, hello hello te kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ meh, โทรศัพท์ kaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a, maˇ heˆ miˬ maˍ le ที่ติดต่อ k'awꞈ te laˇ ve. Awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh oˇ miˇ chaꞈ chiˇ k'oˆ ve a cawˇ ve naˉ, chaw hk'aw shu heˍ caˇ paˍ, heˍ caˇ hk'awˇ caˇ paˍ awˬ moˍ ca cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ pawˆ law k'o ngaˬ hui kaꞈ hk'aw hkuˇ chaw leh awˬ hk'e shu k'oˆ ve, shu tawˇ mehˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ naꞈ uˉ te maˍ tawˇ yaw maˍ laˇ k'o htoˆ yuˬ law dawˇ ve naˉ le. Chi ma ma g'a dawˇ k'o leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui cawˬ ve kaꞈ g'a sho peu eˬ la ve le k'o, lawˇ hpaꞈ k'o ma te k'o naˉ, lawˇ hpaꞈ jaˇ k'o leh meuˇ gaˬ cawˬ ve hk'a peu eˬ kaꞈ nyiˇ k'awꞈ shaˍ laˇ k'o sho peu eˬ la k'oˆ ve mehˍ le. Oˇ hk'e ca cawˬ puiˉ chi hk'e yaꞈ puiˉ chi k'o shaˍ tiꞈ teˇ g'uiˬ piˇ daꞈ ve, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh le, aˉ meh haˉ leuˉ taˍ ve yehˬ k'a htaꞈ caˇ daꞈ ve awˬ lawn le awˉ lawn hk'e cawˬ taˍ heꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ maˬ hk'e le. Yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh gaˇ ve law k'o le, hk'aˬ hk'e g'a te ve le, hk'aˬ hk'e g'a te ve le k'oˆ k'o le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve dawˇ hk'aˇ g'a haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve naˉ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ g'a cehˇ daꞈ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, teˇ geh g'a dawˇ htiˆ ve ceˇ le, aˬ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ. Teˇ geh g'a dawˇ cheˆ mehˆ ve chi, Shehˆ maˍ law chaw. Shehˆ maˍ law. Mehˆ kehˬ keu a kaꞈ hk'aˬ hk'e te nawˬ. Shehˆ maˍ teˇ maˍ law k'o hk'e, teˇ geh leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ geh g'aˇ jehˇ ve htaꞈ loˍ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tcuh gaˇ law k'o le, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ chi hk'e g'a te ceˇ mehˍ. Awˇ maˍ law k'o, g'a haꞈ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ leh ห่วงใย k'oˆ ve, hk'e k'oˆ le, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ daꞈ ve le. ความรักความห่วงใยของพ่อแม่ le, awˬ pa awˬ e chi awˬ hk'e haꞈ pehnˇ ve yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ piˇ ve a hk'e le k'oˆ maˇ heˆ naˉ. Haꞈ jaˇ k'oˆ leh hpu suh ceh tiˉ taˇ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, hpu ceh piˇ maˇ heˆ. Nawˬ yaˇ leh hk'e iPhone heuˆ gaˇ k'oˆ laˇ k'o iPhone vuiˬ piˇ oˇ hk'e ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yawˇ hui htaꞈ g'a ga piˇ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, caˇ leh yaꞈ puiˉ haˉ awˇ ceuˬ ngaˇ, awˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Awˇ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e ve le naˍ, naˍ baꞈ ngaˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le. Yehˬ k'a hk'aw le, awˬ lawn teh a ve, chi te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ k'oˆ ve le, chiˇ maˍ maˍ maˇ cawˬ cawˇ ceˇ le. Hk'e k'oˆ ve le. Yehˬ k'a hk'aw chi awˬ hk'e ngaˬ hui chi ve kaꞈ taˇ te, oˇ ve kaꞈ taˇ te k'oˆ ve le. Teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ k'oˆ naˉ, tawˇ pa law k'o ngaˬ hui kaꞈ taˇ te, oˇ ve kaꞈ taˇ te le, tawˍ ve awˬ ceuˬ chi ma ma taˇ cawˬ tcuh k'oˆ ve le, tawˍ daꞈ ve le. Tawˇ pa law k'o Htaiˇ miˬ awˬ koꞈ maˇ heˆ pehꞈ jaˇ law shu maˇ chehˇ gaˇ ve hk'e le k'ai ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˍ tuˬ ve le, tawˍ taˍ ve oˇ hk'e le ve naˉ, ข้อกำหนด k'oˆ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, chi ve kaꞈ tawˍ, oˇ ve kaꞈ tawˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ma ma taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve. Maˇ jaˇ k'o kaꞈ le te maˇ g'a k'o, g'a yaꞈ daꞈ la k'oˆ ve naˉ le. Teˇ pawˆ pawehˇ k'o hk'e nawˬ liˇ awˬ hk'aˇ te maˇ jaˇ law k'o, nawˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ te g'a. Hk'e k'o nawˬ yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ nawˬ aꞈ nyi a leh hk'e hiˇ yoˬ cehˇ ve le. Yawˇ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ hkuˇ chi awˬ hk'e awˬ lawn te g'a chi hk'e yehˬ k'a hk'aw ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ htaꞈ pa taw. Hk'e k'o nawˬ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te maˇ jaˇ, nawˬ te maˇ g'a le. Nawˬ te g'a kaꞈ nawˬ te maˇ g'a le. A pa k'oˆ leh, a pa te ve hk'e taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e teˇ g'uiˬ naˉ, chi hk'e teˇ g'uiˬ maˇ jaˇ law k'o hk'e nawˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ pa haˉ cawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ kaꞈ te haˍ jaˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve le, awˬ liˇ te maˇ leh le ngaˬ hui te biˇ maˇ g'a ve law k'o, k'oˆ daꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ hpehꞈ k'ai laˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e ceh tehꞈ k'oˆ ve naˉ le, taˇ te k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e te g'a ve hk'aˇ suh ceh tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e yaˇ โทรศัพท์ uiˍ piˇ sheˍ leh, โทรศัพท์ taˇ liꞈ guiˇ mehˍ. Taˇ kaꞈ taˇ liꞈ guiˇ, Facebook kaꞈ taˇ nyi, Line kaꞈ taˇ nyi. โทรศัพท์ k'o hk'e iPhone vuiˬ piˇ ve naˉ. Hk'e k'o oˇ hk'e ve teˇ hk'e gaˬ law k'o yaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Hk'e โทรศัพท์ cawˬ ve kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ hk'e hk'e yawˇ awˬ pon le. Tawˇ ceh a hk'e le ceh hto daꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve, chi pa taw leh yawˇ kaꞈ pa haˉ cawˬ ve naˉ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ hk'e. Hk'e k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te ve chi kaꞈ hehnˇ jaˇ ve taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ le yehˬ k'a awˬ hk'aw lo. Nyiˉ teꞈ leh hehnˇ jaˇ ve naˉ le. Aˉ hkeh caˆ chaw le kiˇ jaˇ e k'o le chiˇ e la ve ceˇ. Hk'e k'o le k'awˇ jaˇ k'o kaꞈ suh e ve le. Hk'e k'o cawˇ lawꞈ e hpehꞈ ceˇ, hpehꞈ piˇ ceˇ le aˉ hkeh caˆ hpehꞈ a ve le. Ngaˬ hui jawˇmawˇ hku awˬ hkanˇ kaꞈ maˍ laˇ ve cawˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, a ma teˇ ceuˬ kaꞈ aˉ hkeh caˆ hpehꞈ tcuh le, kiˇ jaˇ ve hk'e taw taw taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ chawˇ paˇ muiˬ daꞈ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a ma kaꞈ te jaˇ hehnˇ jaˇ leuˉ jaˇ k'o le, chiˇ e la ve ceˇ. K'awˇ jaˇ k'o suh e la ve ceˇ le. Hk'e k'o cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e teꞈ k'oˆ ve naˉ le. Peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chaw paw leˬ teˇ hpaˍ naˉ, yawˇ luˇ nawˉ htaꞈ hu leh awˬ hk'e awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hehnˇ jaˇ pa taw leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh luˇ nawˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a fawˉ mehˍ piˇ jaˇ pa taw, luˇ nawˉ yawˇ hui k'awꞈ hk'awˇ dawˆ pehˍ ve kaꞈ cawˬ puiˉ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ pawˆ law k'o ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te hehnˇ jaˇ, chi kaꞈ te maˇ hpehꞈ, oˇ kaꞈ te maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o hk'e yaˇ k'oˆ ve chi beuꞈ teˇ co e yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ, a htoꞈ ma te hk'e chi chi tawˍ laˇ ve le. Ngaˬ meh shaˉ g'awˬ a kaꞈ hpiˆ uiˍ law. Ngaˬ meh hehˆ htiˍ ceh te kaꞈ le, hehˆ htiˍ ceh te kaꞈ hpiˆ awˬ lawn k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Yaˇ chi teˇ hpaˍ chi beuꞈ teˇ co e ve yaˇ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ k'o a htoꞈ ma ceˇ kaꞈ maˇ g'a te a. Yawˇ awˬ chawˇ k'o chi hk'e chi hk'e kaꞈ te hpehꞈ k'o hk'e k'o, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o hk'e, chi hk'e ceh te a kaꞈ le, โทรศัพท์ ceh te teˇ hkui nyi a kaꞈ dawˆ piˇ ve le, diˇ piˇ ve, dawˆ piˇ ve, hpuiˇ hk'e le te le, yehˬ hk'aw g'aꞈ tawˆ piˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yaˇ chi kaꞈ nyi ma luˬ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ k'oˆ leh yawˇ haꞈ jaˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ chi yawˇ htaꞈ hpuiˇ hk'e le te g'aꞈ laˇ ve pa taw leh meuˇ htaˇ gaˬ leh awˬ hk'e, yawˇ kaꞈ tawˆ e ve k'o, tawˆ e k'o hk'aˬ hk'e hehˉ ve le nawˬ yaˇ le, maˇ k'awꞈ la-oˬ k'oˆ kaꞈ k'o, yawˇ a shaꞈ maˇ g'a pa taw leh awˬ hk'e, oˇ hk'e ca tawˆ leh k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ pa k'ai piˍ pa k'ai ve hk'e k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ e law k'o kaꞈ, chaw maˇ daꞈ hpehꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o, yawˇ awˬ to yawˇ k'awꞈ peꞈ nyiˉ pehˍ leh hk'e yawˇ awˬ to dawˆ pehˍ suh ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e g'uˇ suhˍ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le. Suhˍ maˬ teˇ maˬ gaˬ le. Suhˍ maˬ teˇ maˬ law k'o le, awˬ pa awˬ e yaˇ htaꞈ haꞈ ve chaw le, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ hpehꞈ piˇ ceˇ. Awˬ pa yaˇ haꞈ ve teˇ ceuˬ le, awˬ e haꞈ ve teˇ ceuˬ le, oˇ hk'e taˇ te ceˇ. Tawˇ pa haˉ te k'o teˇ pawˆ pawˆ le, yaˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ k'o, awˬ e maˍ chehˇ ve le. Awˬ pa k'oˆ ve, yaˇ taˇ k'oˆ, yaˇ hk'e cawˬ taˇ maˍ k'oˆ ve naˉ le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo le nyiˇ g'aˇ kaꞈ teˇ geh hk'a shuˍ g'a te maˍ k'ai ve naˉ. Awˬ pa k'o hehˆ te maˍ ve le. Awˬ e k'o, yaˇ taˇ k'oˆ piˇ k'o, maˇ uiˍ sheˍ leh k'oˆ le. Teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ maˇ uiˍ sheˍ leh, awˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ uiˍ sheˍ leh, 15 hk'awꞈ kaꞈ, nawˬ yaˇ teꞈ chiˉ suhˍ maˇ heˆ nawˬ pa-oˬ, nawˬ yaˇ k'oˆ a ve hk'e le haˉ te piˇ le. Awˬ leh meuˇ gaˬ hk'e k'ai le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui yaˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ hkeh te, aˉ hkeh hawehˆ daꞈ ve hk'e le hpehꞈ piˇ chehˇ le k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, hawehˆ daꞈ leh hk'e teˇ hkawehˇ teˇ caˆ teˇ k'ai piˇ awˬ caˆ, hpiˇ hpfuhˇ taˇ k'ai piˇ k'o, aˉ hkeh caˆ chi, hpiˇ hpfuhˇ taˇ aˉ hkeh caˆ chi awˬ hk'e laiˉ caˆ ve awˬ hk'aw lo hawehˇ daꞈ leh teˇ htaˇ daꞈ jaˇ ve naˬ luˬ caˆ, naˬ luˬ caˆ teˇ caˆ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ naˬ luˬ caˆ ve awˬ hk'aw lo laiˉ caˆ laiˉ maˬ pawˇ daꞈ ve aꞈ, teˇ maˬ teˇ maˬ yehˇ g'awˬ baˬ pehˇ nyi g'awˬ chiˆ kaꞈ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ leh awˬ hk'e teˇ maˬ te tiˉ teˇ caˆ tiˉ hpehꞈ la k'o, awˬ caˆ lonˉ hpehꞈ la k'o, g'awˬ chiˆ kaꞈ haˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo leh awˬ hk'e yaˇ maˍ ve le. Chi kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ maˍ leh teˇ g'aˇ taˇ hkaˆ k'oˆ ve naˉ le, teˇ geh gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ piˇ le, yaˇ maˍ ve kaꞈ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, hk'e k'o hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e suhˍ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve law le. Hiˉ ceuˬ teˇ ceuˬ chi ngaˬ maˇ yuˬ laˇ law le. Hiˉ ceuˬ yuˬ leh chi, hiˉ ceuˬ teˇ ceuˬ, hiˉ ceuˬ le law mehˍ le. Caˬ hkaˇ bon chi mehˆ kehˬ hk'a dehꞈ keu caˬ kaꞈ le. Hiˉ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi hiˉ ceuˬ hawˉ hawˉ tehꞈ law le. Hk'e k'o hk'e hiˉ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ law le. Yaˇ teˇ ceuˬ ceuˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te a laˇ ve law k'o le, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ le yaˇ geh awˬ g'aˇ g'a ha lehˬ leh, yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ leh laꞈ shawˍ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Tawˇ pa haˉ law k'o, tawˇ pa haˉ k'o nawˬ yaˇ le, liꞈ hiˉ ceuˬ leh paˆ htaˇ maˆ k'oˆ ve laˇ, naˍ baꞈ teˇ g'a k'o le, naˍ baꞈ teˇ g'a ve maˇ heˆ leh awˬ hk'e, hiˉ leh awˬ hk'e, maˇ awˬ ve awˬ hk'e, awˬ leh awˬ hk'e a maꞈ kaꞈ g'a maˇ ve oˇ hk'e g'a law k'o, laꞈ shawˍ piˇ le. Yaˇ kaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ kaꞈ g'a piˇ ve ceˇ le. Oˇ ngaˬ yaˇ nawˬ cheuˬ jaˇ law, e yaˇ chi cheuˬ jaˇ law k'oˆ leh le, yaˇ kaꞈ le tawˇ hkawˇ le chiˇ mvuh piˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yaˇ g'a piˇ ve ceˇ. Mehˍ ve tawˇ hkawˇ le. Hk'e te leh le, teˇ g'aˇ ve law k'o, teˇ g'aˇ ve law k'o kaꞈ le yaˇ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ naˉ le, cuˇ caˇ puiˉ tuˬ naˉ le, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ laꞈ shawˍ ehˉ piˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ kaꞈ le hpu piˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ehˉ teˇ hpaˍ vuiˬ piˇ ve law k'o kaꞈ le, yaˇ nyi ma g'aˇ hteꞈ pfuhˇ la leh g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ la puiˉ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ a yiˇ uiˍ ve mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te g'a laˇ ve, liꞈ hiˆ awˍ ve maˇ k'oˆ, liꞈ ca hkeˍ daꞈ e leh hk'e naˍ g'aˇ ve, kiˇ laˇ iˍ daꞈ e leh g'aˇ ve, chi hk'e ve cawˬ law k'o hk'e, yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ hk'a lehˬ piˇ ceˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ ve, awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ leh awˬ hk'e chiˇ mvuh piˇ, taˍ uiˍ piˇ. Oˇ cheuˬ jaˇ law, ngaˬ yaˇ chi, ngaˬ yaˇ paˍ chi le, ngaˬ yaˇ miˇ chi cheuˬ jaˇ law. A loˉ, a pa nehˬ e aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ cheuˬ ve law mehˍ. A pa nehˬ e kaꞈ cheuˬ jaˇ ve k'oˆ ma oˇ htaˇ k'o k'oˆ leh le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ g'a piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'e laꞈ shawˍ piˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e a yiˇ uiˍ jaˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyi teˇ nyi kanˉ tiˉ te k'ai ve, a ma kaꞈ maˇ shawˍ le g'aˇ hteꞈ te k'ai leh hk'e laꞈ shawˍ kaꞈ maˇ piˇ ve, a shu yawˇ to kaꞈ maˇ piˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ g'a oˇ hk'e yoˬ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yawˇ a laꞈ shawˍ piˇ ve chi teˇ pawˆ pawˆ law k'o, chi ma ma chi hui hui mehˆ laꞈ shawˍ chi awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve le. Na sha ve mehˍ ve tawˇ hkawˇ k'ai leh awˬ hk'e, a yehˬ, laꞈ sheh suˆ piˇ, laꞈ sheh caˉ piˇ leh, ngaˬ yaˇ cheuˬ jaˇ law, ngaˬ yaˇ mehˍ, oˇ daꞈ jaˇ, cheuˬ jaˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ teˇ yanˇ, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, yawˇ hui kaꞈ nyi ma sha ve, nyi ma tu ve caˉ leh awˬ hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ yawˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te k'ai naˉ. Maˇ heˆ leh, maˇ heˆ leh ngaˬ pa ngaˬ e chaw ngaˬ hk'e te kaꞈ hk'e ceh ve law, hk'aˬ htaˇ kaꞈ diˇ keu laˇ ve, ngaˬ k'o shaˉ ceh g'awˬ hehˇ kaꞈ diˇ laˇ ve, hehˆ hteꞈ ceh te kaꞈ diˇ laˇ ve. Ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ hk'e le, ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ chi kaꞈ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ e nawˬ k'oˆ lehˬ, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ te a kaꞈ nawˬ yawˇ aꞈ teˇ suhˉ jeˬ laˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Lawˬ a heˍ a yawˇ maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a te ve nawˬ suhˉ taˇ jeˬ laˇ yawˇ aꞈ k'oˆ laˇ ve le. Yaˇ ehˉ kaꞈ chi hk'e cawˬ ve mehˍ le. Chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Hk'e te leh le, nyi haˉ chiˇ mvuh piˇ a nyi le, yawˇ kaꞈ ha lehˬ ve le. Ha lehˬ k'o nyi haˉ kaꞈ buˆ nyu laˇ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ ha lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ tawˆ la ve naˉ le, yaˇ ehˉ chi kaꞈ chiˇ mvuh piˇ a nyi le. Hk'e k'o nawˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ le, daꞈ ve awˬ ceuˬ te a laˇ k'o le hk'a dehꞈ chiˇ mvuh piˇ le. Iˉ kaˆ laˬ hkehˇ teˇ hkehˇ le, iˉ kaˆ keu taw laˇ kaꞈ chiˇ mvuh piˇ le. Yaˇ le awˬ lawn k'o, neˉ hui leh awˬ chiˇ mvuh ve hkawˇ chi hk'e cawˬ k'o yaˇ chaw, eˇ chi hk'e te k'o ngaˬ pa ngaˬ e ha lehˬ ve law, ngaˬ pa ngaˬ e chi hk'e dawˇ cawˇ ve law k'oˆ k'o, yaˇ kaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ le daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te tawˆ la g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ a yiˉ uiˍ jaˇ law le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh piˇ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw chi teˇ ceuˬ cawˬ ve, peuˬ laˬ htaˇ law k'o, yaˇ teˇ g'uiˬ ngaˬ hui chaw mawˇ aꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ ca k'oˆ a laˇ kaꞈ, yaꞈ taw ve naˬ hk'aˬ hk'e naˬ maˇ suhˍ le. Maˇ k'oˆ haˆ hk'e te leh awˬ hk'e, yaˇ teˇ g'uiˬ ha lehˬ leh awˬ hk'e piˇ g'uiˇ laˬ leh awˬ maˇ mawˬ mawˬ jaˇ leh ca pawˆ k'uˉ gaˇ kaꞈ maˇ pawˆ k'uˉ haˉ naˉ. Iˉ kaˆ ca g'uiˬ taw laˇ kaꞈ, eˇ yaꞈ ma pehꞈ ve te ve leh chi hk'e k'awꞈ k'oˆ k'ai ve le. Yaˇ chi awˬ ha lehˬ jaˇ leh awˬ hk'e awˬ pa e maˇ mawˬ mawˬ e leh laˇ e, caˇ tuˬ teˇ g'uiˬ yuˬ laˇ leh ca caˍ la ve naˉ, aˉ hk'aw heh k'aw huiˍ jaˇ leh g'uiˇ k'awꞈ la, aˉ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ yaˇ g'a mawˬ chehˇ yaˇ teˇ g'uiˬ iˉ kaˆ keu taw laˇ kaꞈ, eˇ aˬ ma te teˇ pawehˇ g'a te leh jaw chi hk'e kaꞈ ca te laˇ ve la, aˬ ma te ve leh naˬ k'o oˇ hk'e k'awꞈ k'ai le. Oˇ hk'e k'oˆ a k'o yaˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ te la haˉ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh hk'e, oˇ ngaˬ yaˇ meh cheuˬ jaˇ neˬ le, awˬ g'aˇ hk'a leh piˇ le nawˬ meh cheuˬ jaˇ neˬ, hk'aˬ hk'e te le hk'aˬ hk'e te laˇ ve le teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ yaˇ meh daꞈ jaˇ law cheuˬ jaˇ law, awˬ pa awˬ chi kaꞈ te puiˉ jaˇ law k'o, shawˉ k'o lehˬ hpu kaꞈ peꞈ a laˇ mehˍ le. Maˇ heˆ leh k'o shawˉ k'o moˍ kaꞈ htaˆ le, uˉ kaꞈ htaˆ kaꞈ suhˍ caˍ laˇ yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ k'o, yaˇ kaꞈ k'awꞈ ha lehˬ jaˇ ve hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ le. Chi ve hk'e oˇ htaˇ teˇ co e leh chi beuꞈ teˇ co e le ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw haꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve taˇ heꞈ chi peu daꞈ jaˇ mehˍ le. Oˇ htaˇ law k'o nyi ma hk'aw haꞈ jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ te tawˆ la haˆ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peꞈ pa awˬ le ngaˬ hui haꞈ ve law k'o le haꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a te tawˆ la ve le. Mawꞈ k'aw hk'aw ve tawˇ hkawˇ mvuhˇ haw hkawˇ ceh tiˉ maˇ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ le g'a te tawˆ la ve le. Hk'e k'o le ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ ve le hk'a peu-eˬ hiˉ law cawˬ ve le. Hk'e k'o hiˉ law, hiˉ maˬ le, hiˉ hk'a le, hiˉ hk'a le, hiˉ hk'a hk'e cawˬ ve saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon chi mehˆ maˇ daꞈ. Mawˇ laˬ te maˇ laˬ le, yawˇ mawˇ laˬ leh. Oˉ k'oˍ mawˇ teˇ k'o naˆ e ve mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ dawˇ piˇ oˉ k'oˍ teˇ naˆ e ve. Hk'e k'o le awˬ lawn teˇ ceuˬ le ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ g'a tuˬ ve naˉ le, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw dawˇ hk'aˇ teˇ geh g'a cehˇ daꞈ ve ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o le teˇ geh g'a dawˇ cheˆ ve ceˇ le, aˬ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o le yehˬ k'a hk'aw teˇ geh g'aˇ g'a jehˇ ve ceˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ law k'o le awˬ pa awˬ e haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaˇ htaꞈ g'a te maˍ ve ceˇ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ law k'o le yehˬ k'a hk'aw awˬ liˇ teh a ve teˇ hpaˍ chi ma ma taˇ teh ceˇ le ngaˬ hui taˇ heh jaˇ piˇ le, taˇ heh leh taˇ maˇ jaˇ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o te maˇ g'a te maˇ biˇ law k'o le yaꞈ daꞈ diˇ daꞈ kuiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ceˇ. Hk'e te leh hkawꞈ maˬ teˇ maˬ law k'o le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le heh jaˇ tehˬ tehˬ ve le awˬ liˇ teˇ hpaˍ hk'e ma ma taˇ teh ceˇ mehˍ le. Suhˍ maˬ teˇ maˬ law k'o le awˬ pa awˬ e yehˬ k'a hk'aw yaˇ maˍ ve kaꞈ le teˇ hk'ai teˇ k'ehꞈ k'oˆ ve naˉ le, teˇ hpawˇ teˇ k'ehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e peuˬ a leh le hiˉ maˬ teˇ maˬ law k'o le yaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve law k'o, yaˇ geh awˬ g'a ga ha lehˬ leh yaˇ htaꞈ g'a ga chiˇ mvuh leh le, yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve law k'o le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te ve law k'o, yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ la g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'a peu-eˬ hiˉ maˬ maˇ te g'a kaꞈ le, teˇ pawˆ teˇ maˬ te k'ai a nyi le, maˇ maw maw law k'o biˇ la tuˬ yoˬ le. Teˇ shiˉ ve teˇ maˬ te kaꞈ te k'ai a nyi le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo beuꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la k'o hk'e, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ hk'e le, k'ai leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ ca piˇ daꞈ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'a dehꞈ ca k'awꞈ te daꞈ le, k'ai leh awˬ hk'e k'ai leh hk'e ca k'oˆ piˇ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ chi awˬ hk'e laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo beuꞈ daꞈ yaꞈ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, loˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui a shu k'aw lawˉ k'ai leh awˬ hk'e, oˇ lawˬ hkawˇ la ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ la k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la leh awˬ hk'e k'ehˆ sheˍ te leh ca k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw oˇ paˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ law chehˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ le, yawˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ law chehˇ ve yoˬ. Shu venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ ve taˇ law chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ k'ai leh awˬ hk'e, nawˬ k'aw lawˉ k'ai leh awˬ hk'e, venˇbaˆ ca lawˬ hpehˇ ve chaw leuˉ leh kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o nawˬ nyi ma hk'oˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaꞈ keu a doˆ keu a leh meuˇ gaˬ k'o poˆ tawˆ la k'o le, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ mawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ le yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la g'a tuˬ naˉ le hpehꞈ la g'a tuˬ le ngaˬ hui awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le awˬ yanˇ hk'a caweh mawˬ law le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le buˇ ga laˇ taˍ ve kaꞈ maˇ g'a g'aw sheˍ le hk'aw mehˉ laˇ taˍ ve le. Teˇ g'aˇ le le hk'ai g'aw piˇ mehˍ. Mehˆ maˇ daꞈ taˇ k'oˆ, taˇ k'oˆ ceˇ. Kanˇ paˆ cawˬ la mehˍ ceˇ le. Maˇ k'oˆ le hk'e k'o maˇ nyi cehˬ ve le. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ saˍ laꞈ-oˬ ceˇ. Na sha leh nyi kaꞈ nyi sha jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve daꞈ jaˇ law mehˍ ceˇ. Ha lehˬ ve yoˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ g'a ve law k'o le. Hk'aˬ ma ha lehˬ ve nawˬ g'aˇ piˇ laˇ ve pa taw. Bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le a pa caˬ lonˉ kaꞈ laꞈ naw peuˬ hpu taˆ laˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Awˬ meh kaꞈ hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve yoˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ lawn laiˉ ceuˬ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ ceˇ. Hoiˍ lonˉ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ mehˍ na sha jaˇ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Hk'e k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ bvuhꞈ ve maˇ cawˇ kaꞈ, ngaˬ miˇ ma chi ceuˬ jaˇ law nawˬ hui ve saˍ laꞈ ma chi. Yawˇ nawˬ hui bvuhꞈ a k'o yawˇ nawˬ hui bvuhꞈ maˇ cawˇ kaꞈ yawˇ g'aw cawˇ ve mehˍ le. Awˬ hpawˇ miˇ ma nehˉ chiˇ mvuh daꞈ laˇ k'o ha lehˬ ve naˍ hk'aw piˇ piˇ. Awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ g'a chiˇ mvuh daꞈ ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o g'a chiˇ mvuh daꞈ ve. Zuhꞈ htaˇ ceh ha lehˬ mehˍ le. Eˬ le, yehˬ k'a awˬ lawn hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ ceˇ, na sha jaˇ law ceˇ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon. Na sha jaˇ neˬ ceˇ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ leh, yaꞈ puiˉ haˉ Hoiˍ laꞈ buˆ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ. Ceˇ maˬ kaꞈ haw jaˇ mvuhˇ yeˬ maˇ la mawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, ได้ยินชัดแจ๋วเลยค่ะ ceˇ. Oˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ maˇ hto laˇ k'o, teˇ haˉ haˉ law k'o awˬ hk'awˇ chi chehˇ chi chehˇ teˇ g'aˇ maˇ na sha sha teˇ g'aˇ la k'o g'aˇ hteꞈ k'oˆ keu chehˇ ve le. Awˬ co awˬ shu k'oˆ a ve kaꞈ maˇ nyi te leh, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le k'oˆ laˇ k'o awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ ca awˬ lawn hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ zuhꞈ kuiˬ hk'oˆ, zuhꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ lehˬ maˇ cawˬ hehˉ ceˇ. Aˬ miˍ suhˍ heuˆ ve Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kanˉ ga caˇ ve maˇ le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ chaw k'oˆ a ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le saˍ laꞈ lonˉ doctor le, yawˇ lehˬ saˍ laꞈ lonˉ doctor hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ a ve doctor mehˍ le. Awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ naˉ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ ha lehˬ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ caˬ haˉ le, saˍ laꞈ lonˉ doctor caˬ haˉ yoˬ le. Yawˇ Kaˇlaˇ miˬ chehˇ ve, yawˇ kaꞈ suhˍ puiˉ jaˇ ha lehˬ puiˉ jaˇ. Yawˇ teˇ ca jaˇ ngaˬ kaꞈ hk'a leh ca haˉ ve le. Awˬ chi awˬ te ca laˇ teˇ ceuˬ le ha yuˬ laˇ ve chaw yawˇ saˍ laꞈ ma, saˍ laꞈ ma kaꞈ le ha lehˬ puiˉ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma k'o saˍ laꞈ ma iˉ kawˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ ca teˇ haˉ le le awˬ lawn hto maˍ laˇ ve G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ. Nawˉ hkiˉ hpawnˬ ve le. Saˍ laꞈ chi teˇ ca kaꞈ ha lehˬ puiˉ jaˇ ve k'oˆ ma. Saˍ laꞈ ca uiˍ, saˍ laꞈ teˇ ca kaꞈ le ha lehˬ puiˉ jaˇ mehˍ yawˇ kaꞈ. Yawˇ yehˬ shehˍ ma liꞈ hkawˇ a k'a puiˉ jaˇ mehˍ. Awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Nawˉ hkiˉ awˬ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ awˬ ve le. Liꞈ hkawˇ k'a kaꞈ awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ mehˍ le. Yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ ha lehˬ puiˉ jaˇ le. Haꞈ lu diˬ ve mehˆ hpfuhˇ cawˬ ve le hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, ca mawˬ daꞈ piˇ a nyi le laꞈ sheh caˉ laˇ ve le. Nawˉ hkiˉ ma k'a lehˬ, aˉ hpehˇ g'aꞈ kaꞈ maˇ g'a caˇ oˬ mehˍ le. Aˉ hpehˇ g'aꞈ maˇ g'a caˇ oˬ, hk'a doˆ suhˍ aˉ moˍ maˇ moˍ shiˍ kaꞈ maˇ g'a caˇ oˬ. Nawˉ hkiˉ awˬ maˇ moˍ suhˍ uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ viˉ nyi kaꞈ hk'a caweh chehˇ maˇ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, g'a kaˇ k'o hk'e, feu laˇ kaꞈ maˇ beuꞈ le. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ shuˍ daꞈ leh ha lehˬ puiˉ jaˇ law ceˇ. Yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma naˆ tsuhˇ juˆ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Sawˉ naꞈ k'o hk'aˬ naˬ naˉ suhˍ naˍ liꞈ laˇ. Ngaˬ sawˉ naꞈ suhˍ naˍ liꞈ htaˇ g'a tawˆ e ve awˬ lawn k'o, co hiˉ naˍ liꞈ g'a gaˬ e ve le. Haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ law saˍ laꞈ teˇ ca mehˍ ceˇ. Haꞈ daꞈ htaˇ k'o haꞈ daꞈ ve le. Diˇ daꞈ htaˇ k'o diˇ daꞈ ve mehˍ le. Suhˍ leh ha tehꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Mawꞈ k'aw hk'aw teˇ k'awehꞈ teˇ cehˇ ve kaꞈ, diˇ daꞈ ve maˇ heˆ le. Diˇ daꞈ ve maˇ heˆ law, dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ leh dawˇ hk'aˇ hawˍ daꞈ tuˬ k'oˆ daꞈ ve le. Taˍ chi liˇ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ laiˉ g'aˇ na chehˇ ve le. Yaꞈ nyi nawˉ hkiˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ ceˇ. Ha lehˬ caˍ le. Nawˉ hkiˉ oˇ ci daˇ oˬ naˍ, nawˉ hkiˉ oˇ nawˬ วิปปะป้อ Viˇ paˍ paˆ maˇ heˆ, nawˉ hkiˉ nuˇ awˬ viˇ paˍ paˆ kaꞈ cawˬ ve le. Viˇ paˍ paˆ kaꞈ teˇ kaꞈ, nawˉ hkiˉ nuˇ ceˇ hehˇ kaꞈ teˇ kaꞈ cawˬ ve. Suhˍ buˇ luꞈ paˆ ve le. Buˇ luꞈ, siˍ paˆ awˬ le, siˍ paˆ hk'awꞈ nawˉ ve le. Nuˇ kaꞈ nawˉ hkiˉ k'oˆ ve yoˬ le. Nawˉ hkiˉ shehˆ kaꞈ cawˬ ve le. Chi pa taw leh hk'e nawˉ hkiˉ na k'oˆ la k'o shehˆ kaꞈ shehˆ kaꞈ chehˇ ve le. Na chehˇ ve mehˍ ceˇ, hehˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ law mehˍ ceˇ le. Diˇ ceh yaꞈ puiˉ daꞈ caꞈ ceˇ, awˬ bon jaˇ teˇ haˉ le kaꞈ daꞈ maˇ daꞈ ve laˇ le, yaꞈ puiˉ ceh daꞈ ve laˇ le. Ha lehˬ tuˬ k'oˆ la ve le. Tawˇ yaw puiˉ jaˇ neˬ ceˇ, awˬ bon jaˇ le. Saˍ laꞈ ma aˉ poꞈ daꞈ jaˇ, saˍ laꞈ teˇ ca hawꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon jaˇ. Na sa awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ. Awˬ hkawˇ a tcuhˉ heh a ceˇ le, eˬ le. Chi teˇ tcuhˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ, kuˉ hti awˬ ceˇ. Oˇ, kuˉ hti ca la ngaˬ hk'aw hk'oˆ jehˬ hk'a la, hk'aw hk'oˆ chaw jehˬ hk'a lehˬ laˬ piˇ ve le. Liˇ hkui muiˬ caˇ ve awˬ yanˇ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la, mawˇ jeˬ te ve awˬ yanˇ le, chi teˇ tcuhˉ awˬ le. G'uˇ suhˍ la ve kawˆ jaˇ ve le, chi teˇ hkui. Ngaˬ e kaꞈ oˇ awˬ hku ehˉ te a ve, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˇ laˬ tuˬ leh hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ ceˇ le, yaˇ miˇ awˬ yaꞈ nyi yawˇ hpeuˆ meuˇ aˉ hpehˇ nawˆ te a ve suh peuˬ la yuˬ teˇ k'oˆ chehˇ le, yawˇ kaꞈ le. Teˇ sawˉ teˇ haˉ le kaꞈ na chehˇ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ laˇ, hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ cawˬ le le. Awˬ yaˇ miˇ a teˇ na chehˇ mehˍ le, yawˇ kaꞈ le. Awˬ chi hiˉ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ bon jaˇ saˍ laꞈ teˇ ca daꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hto laˇ ve ceˇ le. Kuˉ hti awˬ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ ceˇ. Taꞈ chi le hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ, saˍ laꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ puiˉ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Saˍ laꞈ paˍ kaꞈ k'oˆ a ve law le, a muˍ saˍ laꞈ paˍ kaꞈ maˇ k'oˆ k'o, teˇ hkui yawˇ beuꞈ la le. Beuꞈ g'uˇ k'o shawˉ hpeuꞈ maˇ laˬ k'o. Chaw mawˇ k'o, yaˇ ehˉ hpehꞈ ve k'o awˬ tehˬ mehˍ le, vaꞈ gu uiˍ jaˇ le. G'a uiˍ g'a caˇ beˬ ve le. Vaꞈ gu te puiˉ jaˇ le. G'a uiˍ teˇ shehˍ kaꞈ maˇ lawꞈ mehˍ le. G'a uiˍ g'a caˇ beˬ k'o shehˆ shehˍ shehˆ shehˍ g'a caˇ beˬ. Teˇ pawˆ ve nyiˇ suhˍ teˇ caˇ ve le, hk'aiˍ daꞈ teˇ g'aˇ le, awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ le. Chi teˇ nyi nyi ngaˬ hui teˇ yehˬ g'aˇ uiˍ mehˍ nyiˇ hpehˉ caˇ poˬ law k'oˆ ve. A lo chi teˇ hkui g'aˇ uiˍ teˇ caˇ ve mehˍ le, taˇ vaˇ kaꞈ caˇ, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ caˇ, g'aˇ uiˍ leh awˬ hk'e nawˉ baˆ teˇ lehˍ ve nawˉ baˆ laˬ kaꞈ ve teˇ pawehˬ kaꞈ maˇ lehˍ maˇ cawˬ ve le. Peuˬ g'a peuˬ la yoˬ. G'aˇ uiˍ nyiˇ hpehˉ kaꞈ peuˬ te law le, ngaˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ tuˬ yeˬ hpaw nyi leh, ngaˬ yaˇ k'oˆ piˇ ve, poˬ htoˇ g'aˇ uiˍ poˬ laˇ, ngaˬ yaˇ k'oˆ piˇ, eˬ chi ma teˇ cawˬ mehˍ ne yoˬ k'oˆ laˇ ve le. G'aˇ uiˍ caˇ hk'e jaˇ ve ngaˬ teˇ yehˬ le. Teˇ hkui oˇ ve ma maˇ kaꞈ caˇ boˆ jaˇ ve le, ngaˬ hui aˉ hk'aw teˇ ceh ma maˇ pa kaꞈ pawˍ caˇ ve caˇ maˇ taˍ-oˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw k'o tcuhˍ caꞈ maˇ k'awꞈ caˇ te leh awˬ hk'e oˇ g'aˇ uiˍ hk'a jehˇ vuiˬ te leh g'aˇ uiˍ teˇ caˇ ve g'aˇ uiˍ k'o te kaꞈ te nga, caˇ kaꞈ caˇ nga te leh awˬ hk'e te leh oˇ ve oˇ hk'e teˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ caˇ chehˇ le. Hk'e k'o g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw chi kaꞈ ca k'awꞈ vuiˬ caˇ k'o k'ai bawˬ ve awˬ baˬ k'ai bawˬ jaˇ k'oˆ ve chi hkui a naˍ a gawˬ kaꞈ maˇ te k'o le. Teˇ yaꞈ k'o kaꞈ ca vuiˬ caˇ kaꞈ le, caˇ tuˬ kaꞈ tcuhˉ caꞈ maˇ mawˬ k'oˆ ma, meh kaꞈ ma meh kaꞈ paˍ k'oˆ leh le, mawˇ hawˇ paˍ teˇ teˇ vuiˬ caˇ paˍ chaw maˇ mawˬ ceˇ hk'e te leh yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ vuiˬ hawˇ g'a ve le hk'e te leh le. Oˇ ve shu te mehˍ k'o ngaˬ hui kaꞈ maˇ k'awꞈ caˇ gaˇ hk'e te leh, hk'e k'o ngaˬ hui maˇ ve chi aˉ hpeꞈ aˉ lehꞈ g'a lehꞈ k'o mehˍ leh, hk'e aˉ hpeꞈ hk'a lehꞈ te lehꞈ k'o teˇ pawˆ le mehˍ k'oˆ ve. Aˉ hpeꞈ maˇ lehꞈ k'o maˇ hpehꞈ le. Aˉ hpeꞈ maˇ lehꞈ k'o lehˬ, shaˍ teh laˇ kaꞈ ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ awˬ pon le. Yaꞈ hk'aˇ aˉ hpeꞈ kaꞈ hk'e taw taˇ lehꞈ mehˍ awˬ hpfuhˇ k'oˍ naˍ la ve le. Aˉ hpeꞈ nawˬ aˉ hpeꞈ k'aw laˇ leh nawˬ maˇ k'oˆ naˉ, g'aˇ jawˬ dawˇ nawˇ jaˇ. Aˉ hpeꞈ te leh la ve le mehˍ jaˇ le. Aˉ hpeꞈ hk'a lehꞈ g'aw te leh na hpeꞈ hk'a lehꞈ te te leh teˇ pawˆ teˇ hk'aˉ peuˬ lonˉ k'awꞈ hpeuˆ hk'awꞈ laˇ ve chaw, ngaˬ hui ceˇ maˬ chehˇ chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ caˇ ve le. Na hpeꞈ te caˇ tuˬ ve naˉ. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ caˇ oˬ maˍ laˇ puiˉ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, na sha jaˇ ceˇ le. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma nawˬ hui kaꞈ hawꞈ daꞈ jaˇ ceˇ. Peˍ to hpawˇ chehˇ a ve chaw le, peˍ to le hpaˆ taˇ le, mvuhˇ hpawˇ chaw kaꞈ na ve ceˇ. A pa caˍ lonˉ kaꞈ yaꞈ puiˉ liꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ laˇ law mehˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ ceˇ, San Francisco hpawˇ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ceˇ. Oˇ, Kaˇlaˇ miˬ ve mehˍ le ca. Kaˇlaˇ miˬ a. Hk'e k'oˆ leh pa saˍ pa kaꞈ, pa saˍ pa awˬ kaꞈ ceˇ, pa saˍ pa kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ caˇ oˬ ceˇ, Guˬ shiˍ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Yawˇ ve hk'aˆ piˍ ehˉ le, yawˇ leuˇ maˇ g'a ve hk'aˆ piˍ ehˉ ceˇ le. Ngaˬ hk'aˆ piˍ ehˉ chi dawˇ nawˇ jaˇ, maˇ mawˬ maˇ mawˬ k'o zuhꞈ maˇ kaꞈ mawˬ laˇ heˆ ve le. 15 hk'awꞈ hk'e chehˇ taˍ ve yoˬ. Nuˇ kaꞈ le, hk'e k'o hk'e nyi ma jaˇ le. Chi teˇ hkui COVID maˇ hpehꞈ k'o ca k'awꞈ g'eˇ gaˇ chaw paˆ teˇ kaꞈ chehˇ maˇ heˆ le. Yawˇ k'oˆ leh ผัวเมีย kaꞈ สวยมากเลยค่ะ ceˇ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. A ca nyiˇ g'aˇ haꞈ lu diˬ jaˇ ceˇ, saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ le. Hoꞈ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ i teˇ nyi hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ceˇ le. Nawˉ hkiˉ awˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˬ saˍ laꞈ teˇ ca awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. A menˬ ceˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˬ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Huiˉ caꞈ yeh hk'aˆ hk'aw lo chehˇ a ve mehˬ ceˇ le. Huiˉ caꞈ yeh ceˇ le. เชียงราย hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve mehˬ, aiˉ chaw kaꞈ na chehˇ ve, peˍ to kaꞈ le ma mvuhˇ miˬ ve laˬ suˍ laˇ, yaꞈ nyi ma mvuhˇ miˬ awˬ ve laˬ nyi chehˇ ve, ma mvuhˇ miˬ chaw kaꞈ nyi chehˇ ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˬ aiˉ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Nawˬ chehˇ a ve, na chehˇ a ve mehˬ saˍ laꞈ ma teˇ ca oˬ, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ jaˇ yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ leh ceˇ. Aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ le. Nyiˇ g'aˇ kaꞈ le, ทุ่งครุ to paˍ awˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. โลกร้อนมากครับ ceˇ yoˬ le. Miˬguiˬ haw jaˇ le. Hoꞈ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve, la pa chaw kaꞈ na chehˇ ve, บ้าน buˉ saw hk'aˆ ceˇ le, buˉ saw hk'aˆ kaꞈ na chehˇ ve, lawˉ maˍ kehˇ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Viˇ paˍ paoˇ chaw kaꞈ na ve ceˇ. ติดตาม laˇ chehˇ ve ceˇ mehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ le. ติดตาม laˇ ve le. วันดิน hpawˇ ve chaw kaꞈ na ve ceˇ. Mehˬ haw shaˉ hpawˇ chaw kaꞈ na ve le. Hk'e te leh mehˬ haw shaˉ kaꞈ ve awˬ lawn kaꞈ hk'a dehꞈ g'a k'oˆ piˇ ve mehˬ le. Mehˬ haw shaˉ chaw k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ hui a k'o shawˍ baˬ laˇ ve law k'oˆ laˇ ve le. Maˇ shawˍ baˬ mehˬ le. Dawˇ nawˇ chehˇ mehˬ le teˇ kaˬ le le kaꞈ. รวมใจ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Saˉ maˍ hkehˆ chaw kaꞈ na ve, paˍ saˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ daꞈ jaˇ ceˇ. สวยมาก ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hello ceˇ, hello. Ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. ได้ยินชัดเจนค่ะ ceˇ. คนบ้านลิไข่นาแลนายก็ดูอยู่ครับ ceˇ. Saˍ laꞈ Caˬ suhˉ hpu le, dawˇ nawˇ jaˇ le. G'a dawꞈ caˍ la ve aˉ pawˆ te caˍ la aˉ lo mehˬ caˇ dawˇ nawˇ jaˇ. Teˇ pawˆ g'a taˆ la tuˬ ve yoˬ le. Aˉ pawˆ cehˬ leh g'aˆ shaˍ caˇ caˇ ve mehˬ jaˇ ve. Liˇ hk'aiˍ le, liˇ hk'aiˍ na leh hk'aˇ awˬ meh le. Oˇ a ceh kaꞈ nyi ma tu jaˇ le. Ngaˬ mehˆ nyi kaꞈ mehˬ jaˇ, lawˬ k'aˉ daꞈ leh le. Jaˇ le, yawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ yehˬ shehˍ ma kaꞈ shiˍ puiˉ jaˇ le. Dawˇ iˉ puˍ muiˬ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Naˆ ko moˇ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. ชุมพร ceˇ le, ชุมพร hpawˇ ve kaꞈ na chehˇ ve. Not talking แปลว่าอะไรเลยอะ maˇ k'oˆ le, maˇ k'oˆ gaˇ le. Maˇ yaw, maˇ yaw puiˉ k'oˆ, haꞈ maˇ yaw k'oˆ chehˇ ve naˍ. Mehˆ sawꞈ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, mehˆ sawꞈ chaw le. Bon sawꞈ hk'aˆ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, bon sawꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ ca G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui geh, ngaˬ hui geh hk'e k'oˆ leh hpawnˬ daꞈ chehˇ ve ceˇ le. Baˬ laˉ awˬ a puˍ kaꞈ na chehˇ ve mehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ ceˇ, a puˍ ca uiˍ, a puˍ ca uiˍ ca yeuˆ. Saˍ lonˉ saˍ daˍ laˇ awˬ pa le, na chehˇ ve ceˇ mehˬ yawˇ kaꞈ. Baˬ laˉ awˬ a puˍ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˬ le. Oˬ le, baˬ laˉ awˬ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ miˬ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. สบายดี le. Naˆ ko moˇ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˬ le. Caˬ hkui hk'aˆ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Caˬ hkui hk'aˆ chaw le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, laꞈ naw peuˬ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ le haꞈ lu diˬ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu taˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ naˇ leh awˬ hk'e Facebook hpawˇ k'ehˉ te laˇ chehˇ ve ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te laˇ k'o, k'ehˉ te chehˇ ve ngaˬ hui kaꞈ g'a mawˬ ve le. Nawˬ hui piˍ ve nawˬ hui na sha ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e le awˬ g'aˇ g'a chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui awˬ hawˉ lo k'awꞈ bvuhꞈ a laˇ, nawˬ hui na gaˇ ve le, nawˬ hui k'aoˍ maˍ tcuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ keu a laˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui ve รายการ chi kaꞈ chi hk'e ceh daꞈ awˬ laˇ maˇ heˆ leh awˬ hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi taˍ awˬ laˇ maˇ heˆ leh awˬ hk'e, chi kehˉ daꞈ ve teˇ maˬ cawˬ k'oˆ ma law k'o le, tawˇ hkawˇ cawˬ law k'o k'oˆ a. Chi ve kehˉ daꞈ ve cawˬ law k'o hk'e ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o hk'e teˇ kaꞈ tiˉ ti le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaꞈ le le chehˇ leh na chehˇ ve Kaˇlaˇ miˬ maˇ k'oˆ, Manˇ miˬ, Laˇ miˬ, Htaiˇ miˬ le, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ leh hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi teˇ kaꞈ le le chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga g'a na g'aꞈ na leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e teˇ suhˉ hpaˆ ceh tiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 3000 hpaˆ ve 5000 hpaˆ chaw taˆ la awˬ lawn. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e chaw kaꞈ law k'o hk'e hk'aˬ nyiˇ hinˉ g'aˇ hk'aˬ nyiˇ meunˍ g'aˇ kaꞈ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ chawˇ te la hpehꞈ ve yoˬ. a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn cawˬ leh awˬ hk'e nawˬ chaw paˉ oˇ paˉ ka daꞈ ve tcuh gaˇ law k'o hk'e, hto laˇ hpehꞈ awˬ, te laˇ hpehꞈ. Chi teˇ g'aˇ ve awˬ lawn maˇ g'aw piˇ k'o yawˇ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a la le. Yaꞈ nyi ngaˇ tawˍ e ve g'a maˇ jaˇ ceˇ, hpaˇ yaˇ hpaˍ chehˇ a ve. Ngaˬ shaˍ ceˇ fuiˍ yaꞈ laˇ meh le, hpaˇ yaˇ hpaˍ chaw. Meh naˬ hkuˬ hpawˇ ve kaꞈ nyi chehˇ ve ceˇ le, saˉ laˇ paˍ saˍ awˬ chehˇ a ve kaꞈ nyi chehˇ ve ceˇ le. Aˬ meuꞈ teˇ hkui maˇ g'aw piˇ k'o yawˇ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a la le. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ g'aw nawˉ ve le, ca leuˉ ve cawˬ k'o aˬ meuꞈ teˇ hkui hto shaˍ k'awꞈ te la ve le. Awˬ bon jaˇ ve maˇ peuˬ ve htaˇ ngaˬ chi sheˉ k'oˆ a shaˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh hk'e, chaw hk'aw taˇ leuˉ ka ceˇ mehˍ. Maˇ heˆ k'o chi hk'e k'ai la ceˇ, hk'aˬ hk'e le k'ai ve na taˍ ve le. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ k'oˆ ma chi ve awˬ hk'e, a pi caˬ bvuhˉ ma teˇ g'aˇ cawˬ ceˇ k'o yawˇ nawˉ awˬ hk'e hawˬ hpaˇ awˬ k'ai ceˇ, hawˬ hpaˇ awˬ k'ai leh awˬ hk'e, yawˇ chi mvuhˇ shawˉ hk'e gaˬ ceˇ k'oˆ ma le. Mvuhˇ shawˉ hk'e gaˬ leh yaˇ yehˇ oˇ kaꞈ chehˇ ve chi na piˇ ceˇ k'o le, yaˇ nehˬ oˇ kaꞈ chehˇ ve a pi caˬ bvuhˉ ma chi na piˇ ve, nawˬ hui jehˇ awˬ กาแฟ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ceˇ le. กาแฟ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ piˇ leh a pi oˇ ve caˬ bvuhˉ ma chi na piˇ ve, saˍ laꞈ ma caˬ bvuhˉ ma naˉ na piˇ ve, กาแฟ awˬ cawˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Oˇ hk'e k'o hk'e, teˇ hkehˇ yuˬ ve k'oˆ piˇ leh yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve k'oˆ piˇ chi hk'e yawˇ k'oˆ piˇ ve, yawˇ htaiˇ hkawˇ yaw leh, กาลาโต้ k'oˆ piˇ ceˇ k'o le. Hk'e te leh a pi ma chi yawˇ dawˇ ve chi awˬ hk'e, oˇ htoˇ กาแฟ chi beuꞈ teˇ ceuˬ meh กาแฟ awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la law. Awˬ meh kaꞈ กาลาโต้ k'oˆ cawˬ la hk'e te leh, yawˇ kaꞈ oˇ hk'e oˇ hk'e oˇ hk'e k'o haˉ yuˬ laˇ, teˇ hkehˇ yuˬ laˇ k'oˆ piˇ ceˇ le. Yaˇ paˍ ehˉ chi kaꞈ yawˇ kaꞈ, กาลาโต้ naˉ k'oˆ leh, โอเค โอเค k'oˆ laˇ ceˇ. Hk'e te yaˇ paˍ ehˉ chi kaꞈ k'ai leh awˬ hk'e, iˉ kaˆ beuˬ ve k'o chi yawˇ กาลาโต้ k'oˆ ve chi le, iˉ kaˆ caˉ chehˇ ve, maˇ beuˬ sheˍ k'oˆ naˉ le. Maˇ beuˬ sheˍ k'oˆ caˉ chehˇ ve k'oˆ ve naˉ. Hk'e te leh, yaˇ paˍ ehˉ chi kaꞈ teˇ pawˆ teˇ oˇ ma haˉ yuˬ laˇ loˬ k'oˆ laˇ leh yawˇ kaꞈ k'ai leh awˬ hk'e, yawˇ dawˇ ve awˬ hk'e, oˇ hk'e dawˬ gaˇ dawˇ leh yawˇ kaꞈ, oˇ ve iˉ kaˆ kaꞈ maˇ beuˬ beuˬ yuˬ leh awˬ hk'e กาแฟ kaꞈ keu leh teˇ pawˆ teˇ yuˬ k'ai piˇ ceˇ. Hk'e te leh, a pi ma oˇ ve na piˇ ceˇ, caˬ bvuhˉ ma oˇ ve na piˇ ve awˬ hk'e, aˬ htoꞈ ma teˇ nawˬ ve กาแฟ kaꞈ shaˍ ma le iˉ kaˆ maˇ beuˬ beuˬ maˇ chiˇ chiˇ kaꞈ กาแฟ keu laˇ le k'oˆ piˇ leh, ngaˬ k'oˆ hkawˇ nawˬ maˇ na leh yoˬ-e nawˬ, a sheh teˇ hkui kaꞈ ngaˬ iˉ kaˆ maˇ beuˬ sheˍ กาลาโต้ กาลาโต้ k'oˆ nawˬ maˇ na leh k'oˆ ve chaw chaw, teˇ pawˆ pawˆ leh k'o na g'a suhˍ cehˬ tuˬ loˍ ve le. Chaw awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve กาแฟ กาลาโต้ hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ teˇ maˬ na taˉ leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ nyi a kaꞈ jehˇ yoˬ le. Jehˇ yoˬ mehˍ. Taˇ leuˉ piˇ le teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui Facebook hpawˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ yuˬ veu laˇ leh cehˇ daꞈ kuiˬ awˬ te hpawˇ a ve เพจ Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ te leh kaꞈ le daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ le dawˇ hk'aˇ cehˇ daꞈ gaˇ ve law k'o kaꞈ ngaˬ hui เพจ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ka laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e YouTube hpawˇ law k'o hk'e ngaˬ hui Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ 10 g'aˇ hpaˆ a yiˇ hk'a leh te leh awˬ g'aꞈ na laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. สวัสดีครับ teˇ g'aˇ le hk'a maˇ haꞈ le le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ yaꞈ cawˬ piˇ le. A ciˉ hehꞈ. Yaꞈ puiˉ nawˬ a lo daꞈ jaˇ nehˬ. Yaꞈ puiˉ laꞈ k'aˉ mvuh geh baˬ leh a lo daꞈ jaˇ. Laꞈ k'aˉ mvuh maˇ cawˬ gaˇ k'o le, naˆ tsuhˇ cawˬ law mehˍ le. Ngaˬ yuˬ baˬ poˬ laꞈ k'aˉ mvuh maˇ naˬ. A hk'e liˇ shehˍ leh ngaˬ chi YouTube awˬ hk'aw lo kaꞈ keu a leh awˬ hk'e Facebook awˬ hk'aw lo kaꞈ keu teh ve mehˍ le. Ngaˬ yaˇ miˇ, ngaˬ yaˇ miˇ oˇ online shaˍ vuiˬ ve ceˇ le. Vuiˬ leh awˬ yanˇ ma sehˉ haˉ leh awˬ pa g'awˇ lawˇ sehˉ a nyi ve ceˇ. Hk'e te leh le awˬ pa sehˉ a nyi leh le, laꞈ k'aˉ mvuh chi pehˇ leh kehˬ k'ai law le. Ngaˬ kaꞈ โฆษณา hiˍ ve hehˉ dawˇ ve le, yaˇ hiˍ hawˇ piˇ ve hehˉ dawˇ ve chaw maˇ heˆ law le. Laꞈ k'aˉ hawˆ, laꞈ k'aˉ hawˆ, laꞈ k'aˉ mvuh maˇ cawˬ le yaw le. Haꞈ jaˇ k'oˆ ma, hk'a maˇ haꞈ le. Chi ma maˇ haꞈ awˬ, a hiˆ nehˬ awˬ k'oˆ ma, awˬ tehˬ awˬ na, miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui le teˇ geh chehˇ leh, chaw yaˇ yuˬ hpaˇ laˇ ve chaw maˇ hpaˍ, G'uiˬsha yuˬ hpaˇ laˇ k'o te a g'a. Jaˇ ve mehˬ htaꞈ oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ haꞈ jaˇ. Nawˬ hk'e le daꞈ ve mehˬ htaꞈ oˬ, a mawˬ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve lawˇ pfuhˍ oˬ, htaꞈ oˇ tehꞈ haꞈ ve, miˬguiˬ shaꞈ teˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hk'e tawˇ daꞈ ve lawˬ bvuhꞈ a mawˬ. A piˇ k'o, a co le lawˬ pfuhˍ haꞈ jaˇ k'o, awˬ tehˬ laˇ lawˬ pfuhˍ hk'a maˇ haꞈ le. Chi ma maˇ haꞈ awˬ, a hiˉ nehˬ awˬ k'oˆ maˇ, awˬ tehˬ awˬ na, miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui nehˬ teˇ geh chehˇ leh, chaw yaˇ yuˬ hpaˇ laˇ ve htawˇ maˇ hpaˇ, G'uiˬsha yuˬ hpaˇ laˇ k'o te a g'a. A piˇ k'o, a co le lawˬ pfuhˍ jaˇ k'o, awˬ tehˬ laˇ lawˬ pfuhˍ hk'a maˇ haꞈ le. Chi ma maˇ haꞈ awˬ, a hiˉ nehˬ awˬ k'oˆ maˇ, awˬ tehˬ awˬ na, miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui nehˬ teˇ geh chehˇ leh, chaw yaˇ yuˬ hpaˇ laˇ ve htawˇ maˇ hpaˇ, G'uiˬsha yuˬ hpaˇ laˇ k'o te a g'a. Awˬ bon jaˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ jaˇ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ le. OK, awˬ bon jaˇ mehˍ. Hk'e ceh tiˉ yoˬ le. Suhˉ pawˍ k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Bon jaˇ mehˍ. Suhˉ peuˬ k'o naˆ tsuhˇ vawˇ shiˍ juˇ aˉ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ mehˍ laˇ. Teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ ca na laˇ le.